Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif khawf tiqmir aqyuif aqnyir nae yadzoer lar mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma de. Nymrcif nar aqgeujeq aryamq nga laer aernar, yaerdawq khawf-eu aryamq mae de. Jawrnan dzeur-euq smq nan ngae mir naqliq shif laf guiq byanlar nar ngaq nae dzoer ma. Yawqnan navluf, yawqshawq navluf de. Yawqnan navluf nar, jawrnan dzeur-euq smq nan ngae nan ngae mir nar yawqshawq navluf nar, naqliq ngaq laf-anr nae, naqliq ngaq laf-anr nae kof laf-anr keuvni de. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer dawqcawq puq ma. Nar, aqkar jawr nar saqlaq arpaq ceu muiq-anr kurtaq ma de, aqyawf maeqlar mae. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer bisiq bigaq ma. Laqkhaq caer mya de. Nymrcif khawf aqyuif aqnyir nae yadzoer lar-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ya ja sawr lar-euq mirnae, nymrcif nar aqgeujeq garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf lar nga laer aernar, mirnan nanba aqdui ha ja sawr yaf-euq lof-aer, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-aq daqyan lof-aer taef ma laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, smq deuv tiqdeuv-anr larkeuv ma de. Ardanqbae deuv nar aqgeujeq nga laer aer-euq nar, aqdui saflar paw ghofdaef lar-euq ma. Nar nyiq deuv tiqdeuv nar aqgeujeq nga laer nar, saflar paw ghofdaef lar dzeur-euq mirnae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ma. Nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-euq nar, aqdui ha Miqyaer-euq nymrkhanq, Miqyaer-euq zawqjir lafkhoer jawrlar dzeur-euq ma laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, iqnymr shawq, iqnymr shawq laer par-aer siq de, iqnymrcif tiqkawv lof-aer ja sawr lar ma. Uqshawq paw khawfni dzoer mirnae uqshawq paw laer aer-anr aer-anr aer nya de. Nymrcif laer maqaer ni, ngaq khawfni arcuiv zanqlar mya lawr, ghawqmya yaq-anr yalar mirnae. Teumirnae haeqgar nymrcif lafkhoer nar aqduimaf tiqkawv lof-aer heulof ghaq yurgeuf lar ma, aqyuif aqnyir de. Haeqgar deuq-anr dawqcar tiqbymr narhaq ir-awr nae, khoersanr mirtsa tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Nganyaf dawqcar sharlar-eu ma, dawqcar-eu bymr nar li-eu maqbaw ni laer mae. Aerkhawf, ngar irshaq shaq-awr ghawqshaq shaq-ir mir-a. Miqyaer-or, nawq-euq kakhof jeq nae ngaq-anr yawgor-anr ciqtaq naeqlaf-awq. Ngar cardawq car-awr Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Aqyawf-euq guiqlanq jaceuq-eu lafkhoer aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Kakhof nya-eu Miqyaer-anr jaceuq ma. Yawzeu baw nae jaceuq-eu ma. Nuima nui'eu ghaq ciqpoeq ciqgor-awr uqduq tanq ma. Ciqhuiq ciqmanr jaceuq ma. Li-eu maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Li-eu maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Li-eu maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqmeq. Kakhof jeq zaqdeuq jaceuq ma. Yawkhav gur-awr nae jaceuq ma. Yawshaef khanqsaer huiq-eu ghaq ciqpoeq ciqgor-awr uqduq tanq ma. Ciqhuiq ciqmanr jaceuq ma. Li-eu maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Li-eu maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Li-eu maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqmeq. Li-eu maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Li-eu maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma. Li-eu maqbaw Li-eu maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq ma de. Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daefle ngae, Miqyaer-anr maqsiq nyani jawrluf-awr, yawqha har mr mawf-eu jeq mr-awr sharluf ngae, iqbaxzaq pyeufluf ngae, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu byacaevni bimawr lar-eu laer, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr aqdui iqbax gharduq lafyaq khoertav bi kamq shir dzeur shaw-awr nae, bi kamq shir dzeur shaw-euq nga. Nar-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqdui ha Miqyaer-anr jeq ter sharpov maqngeur, Miqyaer aqdui ha-anr jeq ter povle-euq mirnae, aqdui ha Miqyaer-anr jeq ter siqnya maqngeur, Miqyaer aqdui ha-anr jeq ter siqnya taq-euq mirnae, ngar aqjeq mirnae heulof aer nga laer aer-eu nar, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, daqyan lof-aer taef-a. Aqduimaf mirtsaq khoertav dawqdae gha le-eu maqngeur nar, gar mr le-eu teu-aq, aqdui ha mawrdo shiqshaq teu hmq-anr ghoe nae oe mae. Miqyaer jawrgar jav dzeur taq nga, aqduimaf-euq saflar. Miqyaer jawrgar jav dzeur taq-awr nae aryamq tsaqlar ngae, aqdui ha mirtsaq khoertav ya oe ngae, aqdui ha-euq aqma aqda-anr ghoe-awr nae, Miqyaer aqma aqda khawfni lafsawq bif nga lawr. Heugar ghoe-awr nae, shiqshaq pi-awr nae mirtsaq khoertav bidaef le nga. Nar tiqtiv keuvler ngae, aqdui ha mirtsaq khoertav-anr oe khawfni aqdui ha Miqyaer zaq nya laer maqnoeq-a. Yawqha mirtsaq khoertav-anr daefle taq, maqyaer maryaer daefle nya, hawr-eu aqjeq gharduq daefle maqsiq nya laer, ngaq-anr bae tsawrhaq khawfni maqjawr-a laer heulof noeqluf ngae, Miqyaer aqyawf ghaqbaq maqbaq ni aqdui ha-anr povkhof le mae. Hawr-eu aqdui ha-anr kurkhof laer laejae duidui luf mae. Teu-aq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mae. Nar teu baqdanae iqnan aqdui ha Miqyaer-anr siqnya lar-awr nae, aqghoe ngar daefle teu-aq, ngar mirtsaq khoertav daqyan lof-aer daefle taef lawr nga laer, teumirnae daqyan lof-aer taef-a laer aqdui ha siqnya dzeur-euq nar, aqdui ha mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpae maqpar taqma-awr nae, aqgeu deuq taqler nga laer aernar, mqtav mirkhanq-anr dawqpae taqler-eu ma nae, har mr har shar-eu jeq mqtav mirkhanq-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu ma lawr. Aqdui ha Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq danzar geuf-awr nae, Miqyaer-euq pyurshuir myawqganq-anr hawpir-eu tsawrhaq taef ma. Yawjeq mrjeq ngar pyurshuir jav law nmr-anr de, hawr-eu ngar pyurshuir jav-eu teugar teu, ngar Miqyaer-euq pyurshuir myawqganq-anr hawpir luf-awr nae, Miqyaer-euq danzar geuf-awr nae, teughaq-anr cuiv tseuv birnaeq, khoerghaq-anr cuiv tseuv birnaeq, khoerghaq Miqyaer gar mr gar bifnaeq laer ngar heulof-aer mrluf taef ma. Miqyaer aer-eu lof-aer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer yawqjeq gar ya ghoflar ngae, nawr ngaq nae bifnaeq taq-eu jeq yur-awr nae, aqcawq-anr dzaqdzaq dawrdawr birnaeq birnaeq-aer sarjax zifzif-aer mrluf ngae tiqjawr, ngar nawq-anr lafsawq bif ma laer heulof-aer aertaq mae. Nar teumirnae iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq, Miqyaer-anr siqnya lar dzeur-euq nar, aqghoe mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq daqyan lof-aer taef nga laer, aqdui ha kharjav-eu teugar teu-aq Miqyaer nae bifnaeq lef-awr nae, aqdui ha-anr aqcawq-anr Miqyaer-euq gaq-eu jeq bisiq nyani, byaqnaeq nyani bifnaeq taq-eu nga laer heulof mawrlar mae. Aqyuif nyir-eu ngar gardeur tiqdawq aer-eu ma. Aqdui Kalizaq teu tsawrkhav khavlar-euq nga maqngeur nar, saflar paw tsawrkhav khavlar-euq nga laer aqgeu deuq nae siqlar-eu nga laer aer-euq nar, tiqghaq navnav heulof noeq taef-a. Yaerbof yaerdawq ardzaer noeqtaq nya-awr nae, ardzaer siqnya-eu mirnae, khoerghaq nmr guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-euq nga laer heulof noeq taef-a. Teu-aq maqtsaq-a laer ngar heulof aernaeq ma. Nawr yaerbof teugar teu ardanq bae-euq sanqbof-anr nae panmaeq sanqbof keuv noeqtaq jir-awr nae maeqnya duidui khawfni, nawr guiqlanq saflar paw artiv gorlar-euq nga laer maqaer nya. Aqjeq mirnae heulof aer nga laer aer-euq nar, yaerbof yaerdawq teu siqnya jir-awr nae maeqnya khawfni, Sanqpaq Yeqsur-anr maqdur ni daefluf deuq khawfni jawr-eu mae. Miqyaer-euq zaq lof-aer maqdaef geur nya-eu khawf jawr-eu mae. Tiqdzerdzaq par hawngae, Paqliqsaer deuq khawfni, Saqduqgaer deuq khawfni, pawrjeq ardanq bae sanqbof-anr nae dawqmaeq maeq sanqbof teugar teu ngaq pur aqyawfmaf maqnoeq hawr jeq maqhaw ni noeqtaq jir-awr nae guinya jir-eu mae. Aerlawr khawf aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya. Aqjeq mirnae nga laer aer nar, khoer-aq saflar paw garkawv-anr taf-eu jeq pyeuf-eu mirnae, aqyuif nyir-or, Sanqpaq Yeqsur-anr de janlar-euq tsawrhaq guiqlanq saflar paw artiv gorlar-awr tsawrkhav khavlar-euq nga laer aqjox siqlar nga laer aernar, nawr tsawrhaq khoerghaq-anr haw ghaq, khoerghaq-anr haw-awr nae khoerghaq-eu daefzir Sanqpaq Yeqsur-anr arnavni durler nga, arnavni mawrlar nga laer nawq nae mawrlar-euq khoer navni tsawrhaq khavlar-euq jeq pyeuf-eu mae. Tiq, Sanqpaq Yeqsur mr-eu jeq mr nga laq? Nyiq, Sanqpaq Yeqsur dawq ngaeq ngaeq-eu lof-aer ngaeq nga laq? Smr, Sanqpaq Yeqsur aqcawq-anr gaq lof-aer gaq nga laq? Oe, Sanqpaq Yeqsur dawqpaeq aqgeu jeq-anr taq-anr nae daef-a, aqyawf khoerjeq-anr taq nga laq laer. Nar, ngaq, Sanqpaq Yeqsur aqcawq yawf-anr caelar ngae aqjox ngaeqkhof laf laer haeq teu ngaq jeq-anr hawnar ghaq de. Nar khoermirnae aqyuif aqnyir-eu, aqgeu ghaq de, aqgeu ghaq guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-awr nae, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawr-awr nae, Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer pyeuf-awr nae, Miqyaer jawr paw artiv gorler nga laer mawrlar nar, Sanqpaq Yeqsur arnavni byaqmawr nya gar nae ir nga. Nawr yaerbof tiqdawq-ir maqsiq nya, yaerbof maqdzaw taq khawfni, nawq-euq daefjeq daefkawv teugar teu aqcawq dzawgeuf duq pyeuf-awr nae, or-e Miqyaer-euq yawmuiq lawr nga-e, aqghoer teughaq nae Miqyaer jawr nga, aqghoer teughaq haw ngae Sanqpaq Yeqsur hawmawr nya nga laer aer nar, nawr tsawrkhav khavlar taq-euq ghae mae. Tiqghaq nav nar yaerbof dzawgor taq-awr nae yawqtawvluf siqnya, yaerbof teudeuv gardeuv ir mae, teudeuv khoerdeuv gardeuv jav mae laer siqnya lawr khawf, hor, daef gar haw nar tiqjeq dzawgeuf duq maqjav-euq nar, khoer-aq, tsawrkhav khavlar maqngeur-a. Khoer-aq, siqnya taef-a. Irnmf-anr siqnya-awr nae noeq noeqtaq taef nga. Khoer-aq, saflar nae tiqjeq maqtaf khoer-aq, aqyawf nae dzaw sawr taq khoer-aq. Nar teumirnae iqnan aqdui ha yaerbof yaerdawq dzaw sawr-euq gar nae maqir nga laer mawrlar nga. Yaerbof yaerdawq nawr dzaw sawr-awr nae, nawr siqnya taq-awr nae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr byaqmawr nya nar dzaeq arnavni muiq nga aqyuif nyir-eu. Nar-eu mirnae, ngar aqyuif nyir heulof-aer naeq ma. Aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar-eu laer aer-eu taq, nanr nae nawr Sanqpaq Yeqsur aqcawq-anr byaqmawr naeq nya ma laq? Aqcawq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqhawr mawr nya. Aerlawr khawf, nawq-euq mawrdo-anr nae aqcawq Sanqpaq Yeqsur hawmawr nya-euq mae. Aqyuif nyir-eu, teumirnae ngar iqnan aqyuif nyir gardeur sheuqlaf-a. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur mae de. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-eu deuq nar khawfni hageuf lar-awq laer ngar heulof kurcawq ma. Nar teumirnae aqyuif nyir-anr heulof aernaeq mawf mir-a. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar nar, nawr mirtsaq khoertav daqyan lof-aer taef mae. Nawr mirtsaq khoertav oe-euq teu-aq, shiqshaq-eu mawrdo teu hmq-anr ghoe nae daefluf-eu armyav tser khof yadaef lawr maqsiq, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 teu kaq-anr taer yadaef-eu teu hmq-anr, nawr aqgeu jeq mr le. Nawr aqgeu jeq mr-eu laer noeqtaq-eu le. Nawr tiqjeq mr laer maqnoeqtaq-eu nar, nawr Miqyaer-anr sharpov lar-awq. Nawq-eu daefzir aqgeu jeq gharduq bimr-awr, aqgeu jeq gharduq yadaef nga laer Miqyaer-anr narhaq-awq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq mae. Aqyawf khawfni daqyan lof-aer oe-euq mae. Aqyawf nae baetaq-eu mirtsaq tanqkhawr oe-eu mae. Aqyawf nae baetaq-eu tsawrhaq-anr hawq shar dzaqle-eu mae aqyawf. Sanqpaq Yeqsur nuinoeq nuiyu arnavni anr-euq nga. Aqyawf nae baetaq-eu tsawrhaq-anr aqyawf shar dzaqle mae hawq. Nar, aqyawf nae baetaq-eu tsawrhaq aqyawf-anr maqhageuf ni, duqkhaq kharsaeq naeq, aqyawf-anr myavpyawq-anr taev naeq laer aqyawf-anr tafsaef gar keuvni keuvler mae. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav oe-euq daqyan lof-aer taef ma. Aqyawf-aq, mirtsaq khoertav oe-awr nae Miqyaer-euq zaq-anr kurkhof-awr nae, aqyawf Miqyaer-euq zaq khoer mqtav mirkhanq-anr le nyani iqbax teu yashar dzae nga laer aqyawf siqnya taq-awr nae, mirtsaq khoertav daqyan lof-aer 33 khof daef-euq taef mae. Khoergar aernar, aqyawf mrluiv jir-awr nae Miqyaer jawrgar ghofler-euq mae laer mawrlar mae. Aqyuif nyir-or, nar teumirnae aqdui ha heulof siqnya lar dzeur-euq nar, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpaeq maqpar taq-euq nga. Aqyuif nyir-or, ngar heulof aer ma de, nawr mirtsaq khoertav jawr ngae, tiqjeq maqmr maqshar ni, de, irkanr sharsuq ni yuf yuf-aer jawr laer heulof aer maqngeur de. Aqyuif nyir de, nawr mirtsaq khoertav jawr ngae nawr gar yamr mae. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, aqcawq dzawgeuf duq yapyeuf ni, Miqyaer aqjox-aer taq-a, yawdoer doer-eu tsawrhaq deuq-or, nawr arho haw-ir-awq. Arho khoer de, yaerganr yaq-anr dzaq-eu gharduq jawrlav yaq-anr aqyawf zaqlanr dar khoer bafuiq mae laer aertaq mae. Nar teumirnae Miqyaer-aq, aqdui ha-anr gar bimr mawf-awr nae, aqdui ha-anr lawr yawbymr bibymr mawf nga. Aqcawq dzawgeuf duq bipyeuf mawf nga. Aqyuif nyir-or, nar teumirnae nawr yar yamr, nawr pyur yapov, nawr zaq yacu, nawr aqcawq nae cawq ya cawqtaf, aqcawq-anr khawf ya cawba-euq mae. Nar nawr Miqyaer gar mr jeq pyeuf mae teugar teu. Nawr jeq gaq jeq ka mr khawfni, ngar Miqyaer-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir ni gharduq mr ma laer, ngar tsuif nuikhof tiq lam baf za-euq nar, 50 baf Miqyaer bifnaeq ma, Miqyaer gar huiq-ir manr-ir ni mr ma laer nawr khoerlof noeqtsaev-eu nar, nawq-euq jeqgaf jeqka mr-eu khoer khawfni Miqyaer hawsav-euq mae. Aqjeq mirnae, nawq-euq jeqgaf jeqka mr-eu khoer ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer za nar, ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer Miqyaer-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir mirnae, teumirnae Miqyaer bifnaeq mae. Nar nawr khoerlof janrnya ni aqjox-aer yajanr nga laer aernar, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daefle-eu teu-aq, daqyan lof taef nya laer jeq ter ya ghovshaw-eu mae. Maqngeur nar, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq, or, tiqpov daefle teugar teu-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu nga, maqshir nga, or ngae, teu ngae teu ngae keuv-ar nae maqngeur nar maqshir nga, maqngeur nar khawfni maqshir mawf nya nga, maqngeur nar khawfni shir nar khawfni shir byov mae, aqgeu dui ler maqsiq laer aernar, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, mirtsaq khoertav-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu mirnae, nawr yaeqbawq saerlu-aer daef mae. Noeqtmq jeq maqjav ni. Aqjeq mirnae ngar khoerlof aer nga laer aer-eu nar, shir nar aqgeu deuq yaler maqsiq-awr teu beu, shir byov maqsiq-awr beu, shir ngae maqzmq nar, mqtav mirkhanq-anr awr jeq shir ngae maqzmq nar, shir nar aqgar par zmq-ir laer aqgeu deuq ya ir maqsiq lawr laer khoerlof-aer noeq-eu baqdanae pyeuf-eu jeq pyeuf mae. Aqyuif nyir de, nar-eu mirnae aqyuif nyir-anr khoerlof-aer ghaq bifnaeq mawf mya. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, daqyan lof-aer taef ma laer, haeqgar deuq-anr yaerbof tiqdeuv haw-ir-awr nae, de, yaerbof tiqdeuv haw-ir-awr nae, guiqlanq shar-awr nae anrler ma. Aqyuif nyir haeqgar deuq arbar hawsher, tsawrhaqzaq taq mirtsaq khoertav yawdaef daefle teu-aq, dawr, doe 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 ghaq ghaq-aer cancan-aer jawr-eu taef nga jer aqyuif nyir-awr. Nar ngeur mae de, teugar teu aqcawq nae pyaev tser laf-euq lof-aer, aqdui ha paw-ir ngae tiqjawr tiqgar paw ir ngae de, tiqgar paw ir ngae, tiqgar paw ir ngae, aqdui ha yawjeq maqjeq ma-anr mirkhanq-anr maqpar jawr ma laer, taq mirkhanq-anr jawr-ir le laer aernar, nawr cancan can ir ngae tiqpu aqnav nav irkeuv ngae, nawq-euq nuima saflar heu pu-aq ngaq jawrduq maqngeur nya laer heulof siqlar-eu mae. Maqjawr mawf nya laer nar, nawr tiqpu aqnav nav ir ngae-aq, or, jawrduq tanrtsanr-aq yajawr-eu nmr aqnav jawr mqpar ghae nga teu, khoer teugar nga lawr ngar, ngar jawr laer povluf-eu laer, nawr tiqjawr maqmawr haw ni nawq-euq saflar khoer jawrduq khoer tsanr lawr, jawrduq khoer tsanr hawmawr ngae, nuima saflar khoer tsoftsaf dzeur taq-euq mirnae, nar-eu mirnae tsawrhaqzaq taq doe doe ghaq ghaq can teugar teu, yawqha-euq nuima saflar aqgeu deuq jawr mawf nya laer aer gar heugar jawr-eu mae laer aermawf nga aqyuif nyir-awr. Nar-eu mirnae aqdir nar tiqpov par shafsawr-anr lef ngae, nawr nawq-euq nuima lafkhoer narhaq haw ngae nawq-anr keuv siqlar-eu mae. Nawr mirtsaq khoertav jawr ngae laer cancan can nae, or, mirtsaq paertsanr teutsar gardeuv jawr nmr, heugar mrdzaq khawf dawr-eu jeq jav, hawr-eu tsawrhaq khawf heulof ghae, or, gawqjawq gawqdur jav-awr nae ircuf khawf jav nae jawrmuiq nga laer heugar deuq yajawr nga, ngar gardeuv nymr tsov-awr nae ngaq-euq zaq oeqpaq oeqma keuv gardeuv jawr ma laer nawr noeqtsaev-aer nae nawq-euq saflar keuv gar tsaq-awr nae jawr-eu khawf, aerlawr khawf nawq nuima lafkhoer de, nuima lafkhoer nar nawr jawrduq teu hmq-aq, aqdir aqmar ngaq-euq jawrduq maqngeur nya laer nawq-anr siqlar-eu mae. Khoer-aq aqjeq mirnae siqlar nga laer nar, shir-eu jeq lavtsoeq lar-eu mirnae, nawr noeq ngae tiqjawr, haer ngar shir nar aqgeu deuq yale ler heu laer nawq-anr noeqlar-eu mae. Haeq teu ngae maer nawq-euq saflar khoer jawrduq povluf-eu nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae, nawr mqtav mirkhanq garkawv siqnya-awr, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-euq nar, haeq nawr nymq-mr nae de, nuima saflar lafkhoer nuisar za-awr nae ghaqnav navduq za-eu mae. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer aer nga laer aer-euq nar, Miqyaer nawq-anr panmaeq naeqlaf-a. Nawr shir nar khawfni, haeq gar mirtsaq khoertav navmaqtser jawrmuiq-eu, jawrmuiq duidui-eu jawrduq tiqtsanr ngar laeqhmq taq ma laer, nar nawq-anr bimawr le lafkhoer, yufmav mav-eu lafkhoer Miqyaer nawq-anr bimawr le-awr nae laqkhaq caertavni daefnya-eu mae. Shir nar khawfni ngaq gharduq jir jeuq ma, daef nar khawfni Miqyaer-euq gharduq daef ma laer nawr teudawq ngaeqnya lar-eu mae de, aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae haeq gardeuq yaerbof tiqdeuv gui ma de, aqyuif nyir de. Yaerbof tiqdeuv gui ma. Haeq laer taq ngaq gardeuq, 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 11-anr heulof taq ma. Ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf aqcawq mirkhanq-anr jawrnaq mr-awr jawrzar sharpov luf-eu daqyan mae laer aertaq nga. Ngar nawmaf-anr heulof-aer sharmawf-eu mya laer aertaq nga. Nawmaf-euq nuima-anr guirdeuv deuv luf-eu shiqshaq-eu nuikhanr-anr byaerdzae-awq laer, nyiq hawr jeq gardeuq nyiq dawq-anr nga lawr, aqyuif nyir-or. Ardanq bae-euq dawq nar, nawmaf mirtsaq khoertav de, jawryar sharpov luf-eu daqyan taef mae. Teumirnae mirtsaq khoertav-anr geufmawf-eu jeq, shiqshaq nuikhanr byaerdzae-awq laer aer nga, aqyuif nyir-or. Haeq teugar deuq ghaqkhaer Pawrluv aertaq-euq, hawr jeq ghaqkhaer Pawrluv-anr siq, ghaqkhaer Beqtuvluv aertaq-euq, nawmaf taq mirtsaq khoertav daqyan luf taef mae. Teumirnae nawmaf geufmawf-eu khoerjeq teujeq geufmawf-eu teujeq janrmawf khoer hmq-anr byaerdzae nae Miqyaer-euq gar Miqyaer-euq ghaqzaq khaer geuf-awr nae mqtav mirkhanq-eu gar, mqtav mirkhanq-eu garkawv noeqtsov taq nae mr-awq laer heulof-aer aernaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif nyir-or, ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Nymrcif ngamaf gardeuv-anr yauiq yabymr lar-awr nae, Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf-euq daefzir khoertav hae, iqnan ngamaf mirtsaq khoertav yawdaef daefle-eu teu-aq, daqyan lof taef nya laer maqsiq nya ngae, nawr ngaq-anr povkhof le-euq mae. Ngamaf-anr povkhof le-awr nae, ngamaf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr saflar daeflar ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or hae, ngamaf ghoe mirtsaq khoertav oe-euq teu-aq, shiqshaq-anr ghoe-awr nae daefle-awr daqyan lof-aer, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 teu kaq-anr taef yajawr-eu taef nga laer heulof-aer siqlar-eu mae. Nar khoerlof yasiq ngae tiqjawr nawr ngaqma-anr aernaeq laf-eu mae. Teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, nawmaf daqyan lof taef mirnae Miqyaer-euq gar mr tae tae-awq laer aertaq-euq mae. Nawr mqmaq maqbyav zarzir daeflar ngae, nawr Miqyaer naeq-aer laqkhaq caertavni mrpoeq lafsawq zaza-aer daefnya ni mr-awq laer heulof-aer maeqnaeq laf mirnae guiqlanq huiqmya. Aqda Miqyaer-or, nymrcif haeq gardeuv narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu daefzir khoertav, mirtsaq khoertav-anr dawqpae taq-awr nae daefluf-eu jawr nar, Miqyaer-or, nawr iqnan aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer larghov toeqpan-awr nae, maernui naqbawr toeqpan-awr nae nawr aqyawfmaf-anr tiqpov lardmq naeq lawr. Mirtsaq khoertav yawdaef daefle taq daqyan taef nya. Ngaq ha tiqnan-aq ya ghofdav ler mya Miqyaer jawrgar. Daqyan taef mirnae ngar iqnan mq khoertav jav-eu jeq-anr pov ma laer heulof-aer binoeq tsaevlar nyani khawfni nawr jawr nae siq-a nae siq. Yawshawr saflar-eu jan ma de, nawr gardeuv narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu daefzir nawr gar mr dzeur taq-euq mae. Nymrcif-aq nawr ngamaf-euq saqlaq geuf-awr nae ngamaf aqyuif geuf-awr nae sheuqghae lawr. Haeq gardeuv yangaeq-eu ghaq-eu maeqboe khawfni nawq nae tsaqtsov-eu jeq, tsirtsaq tsov-eu jeq za-awr nae nawq-eu dawq taef bingaeq lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer shar ma. Aqmeq, aqmeq. Ir ma de aqyuif nyir de. Gardeuv ir ma. Haeq gardeuv Yaqkov sanqbof-anr haw-ir ma. Yaqkov sanqbof deuvma 4 deuvzaq 14 lafkhoer heulof-aer taq nga. Aqdir aernar, nishawq aqjox-aer ghaelar-eu laer nawmaf maqsiq nya. Nawr maqsiq nya laer aer nga. Nawmaf-euq daefzir-aq aqgeu jeq-anr dur-eu nga. Tiqkhaeq taef-aer yamawr-awr, tiqpov taef-aer, tiqkhaeq taef-aer yamawr-awr byov-ir-eu ircuf-eu saqkhoeq lof-aer taef-aer dur-eu mae laer heulof-aer aertaq nga aqyuif nyir-or. Haeq gardeuv Yaqkov sanqbof hawngae aqduimaf-eu daefzir teugar taq Miqyaer nae daeqdzaq taq gar hawngae, arnav nav nymr-eu daefzir lawr maqsiq nga laer heulof-aer mawrlar nga aqyuif nyir-or. Aqdui ha nishawq-eu garkawv maqsiq nya laer aertaq nga aqyuif nyir-or. Aqdui ha-euq daefzir taq aqgeu jeq dur nga laer aer-eu nar, ircuf-eu saqkhoeq-anr dur nga laer, tiqkhaer larkhaeq taef-aer yamawr nae byov-ir jir-eu gar dur nga laer aertaq nga aqyuif nyir-or. Ircuf-eu saqkhoeq aqyuif nyir siqnya taef-a. Aqgeu jeq nga laer, nawr hawq mr haw nar nawr siqnya, nawr hawq nyoer janr haw nar nawr siqnya mae. Awrjeq hawqpymq khoer laer paw ngae khoeq khoer tanqlar-awr nae sar laer caev byov jir gar heulof dur nga laer aer-eu mae. Hawr-eu nawr yawgav gav ngae yaq-anr dawq ngaeq ngaeq-eu maqaer, safghawr ngae laer janr ngae, uqkhoeq tanqdov lef-awr nae tiqkhaer larkhaeq nar byov-ir-eu khoeqgar aer-eu mae. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daefle teugar teu-aq, daqyan lof-aer daefle teugar teu-aq, teulof-aer nymr nga laer aermawf nga Miqyaer-aq. Teumirnae nawmaf-euq nuima lafkhoer geufmawf-eu jeq shiqshaq-eu nuikhanr byaerdzae yaf-awr nae, mqtav mirkhanq-anr jav-eu jeq-anr noeqtsov taq-awq laer, nawr mqtav mirkhanq-anr jav-eu jeq-anr noeqtsov taq-awr nae, mirtsaq khoertav yawdaef daefle teu-aq, daqyan lof taef nga. Yawqghaq navluf tiqnan-aq, mirtsaq khoertav jav-eu jeq ya byaerdzae jir-awr nae Miqyaer nae yajawr ler nga laer nawr hawsiq dzeur-euq nar, nawr nawq mawrdo-anr hawpoeq nya lar mae. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer nga laer nar, tiqghaq nav nar, yawqha mawrdo-anr maqhawpoeq nya teu-aq, ngar beu aqcawq lof maqjav nya-iq, ngar beu aqcawq lof maqdur nya-iq, oe, ngar aqya shaqsaef nga, mirtsaq khoertav nae ngaq nae shaqjir-euq nga, ngar haeq aqcawq lof-aer khoerjeq teujeq maqjav-eu beu, haeq ngar aqcawq lof-aer heujeq khoerjeq aqmyan javlar nmr laer taef noeq-eu mirnae, mirtsaq khoertav-anr taef hawtsov taq-awr nae, aqcawq jav gar taef hawtsov taq-awr nae, yawqha maqjav gar taef hawtsov taq-euq mirnae, ghaq baq luf nga laer mawrlar nga iqnyir-or. Ngar nawq-anr heulof-aer aernaeq mawf nya. Iqnan nawr pyur tiqbav-iq maqjav khawfni, nawr Miqyaer-euq gar mr-awq. Miqyaer-euq gar mr-eu teugar teu-aq, nawr laqkhaq caer-eu taef-aer maqloq ni, nawr noeqtmq jeq javlar-awr nae, nawr Miqyaer jawrgar jawrler ngae, nawq-euq gharduq mrpoeq lafsawq tiqbyan tiqlof jav-euq mae. Aqyuif aqnyir-or, nar-euq mirnae, ngar nawq-anr heulof kurcawq mawf mya. Nawr nuisar of-eu jeq za mawf nar, Miqyaer-euq gar mrlar-awq laer, Miqyaer-euq gar mr-eu teugar teu-aq, pyurshuir jav myaq deuq taef mrnya maqngeur-a. Irshaq shaq deuq khawfni maqmr nya-eu laer maqngeur-a. Yawqghaq navluf tiqgar dini janrtaq-euq mae Miqyaer. Nawr irshaq shaq khawfni mrnya-eu mae. Pyur jav khawf mrnya-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq gar mr-eu taq tiqghaq-iq daeqlaeq khar maqza maqya mr-a, mr khar maqza tiqjeq maqmr nya laer aqyuif aqnyir-or, aqdui ha uqduq tanqnymr le-awr nae yapyawr yav-eu hawr-eu dawqcar sheuqghae-eu teu-aq, mrpoeq lafsawq tiqgar dur-eu mae, tiqgar za-eu mae. Sarjax zif nga laer aerlar taef mae aqyuif aqnyir-or. Nawr uqduq tanqnymr ler nae dawqcar sheuqghae hawr-eu guiqlanq dawqmaeq-eu ghaq nae mrpoeq lafsawq tiqgar za-euq mae. Nawq nae dawqcar sheuqghae-awr nae tsawrhaqzaq-eu nuima lavsav-awr nae saqlaq khoerghaq guiqlanq dawqmaeq ler-euq gar ghoe-awr nae aqcawq kakhof jeq za nar, nawr keuv khoergar keuq-eu mae. Nar-eu mirnae Miqyaer-euq gharduq-aq yawqghaq navluf nawq-anr bifnaeq taq-eu jeq nawr sarjax zif nae mr nar, nawr-aq sarjax zif-eu ngaq-euq zaqkhav nga laer heulof-aer darlar taef mae. Nawr-aq or guiqlanq dawqmaeq-awr nae tsawrhaq teumyav ghaq sheuqkhof laf nga laer dar nae bifnaeq laf maqpar ngeur mae aqyuif aqnyir-or. Aqjeq mirnae lafsawq teu-aq beugar-eu mirnae nawq-anr tiqjeq bimr ngaq-anr tiqjeq bimr taq-eu jeq jav-eu mirnae tiqkawv lof-aer durler-euq mae aqyuif aqnyir-or. Tiqghaq tiqdzer dzaq-anr yamr nga laer aernaeq maqngeur nmr. Nar-eu mirnae irshaq khawf Miqyaer gar mrnya-awr pyur jav-eu tsawrhaq khawf Miqyaer gar mrnya mae. Pyur jav mirnae Miqyaer gar maqmr nya keuv maqngeur-a. Irshaq mirnae Miqyaer gar maqmr nya keuv maqngeur-a. Yawqghaq navluf mrnya-eu mae laer mawrlar mae aqyuif aqnyir-or. Nar-eu mirnae aqdui ha daefzir-aq ircuf-eu saqkhoeq lof-aer dur taef nga laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, aqgar deuv haw ma lawr. Aqdui ha mirtsaq khoertav daqyan lof taef mae laer aer-eu teugar teu, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 lafkhoer heulof-aer taq nga. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-euq mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Aqyawf-euq zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae laer aertaq nga aqyuif aqnyir-or. Teugar teu nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-eu garkawv aertaq-euq nga. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav-anr de, daqyan lof-aer daefle-euq teugar teu-aq, Miqyaer nae bifnaeq lef-eu mae laer aertaq nga. Nawr khawfni daqyan lof-aer taef mae, nawr maqsiq nya nae maqngeur nmr. Nawr siqnya lar dzeur-euq nar beu Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar nar, nawr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq, nawq-euq saflar teu daef-eu jeq za-eu mae, nawr kakhof-eu jeq za-eu mae, shiqbuir lanma maqpar ya ir-eu mae, iqnan nae nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae laer heulof-aer aermawf nga aqyuif aqnyir-or. Haeq gardeur haw ma. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 12-anr aertaq-eu, aerkhawf aqyawf-anr khar hageuf-eu de, aqyawf laer aer-eu teu nar, Yeqsur-anr aermawf mae de. Aerkhawf Yeqsur-anr hageuf-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr kharjan-eu tsawrhaq, Yeqsur aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq mae laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae lafyaq khoertav kamq shir-euq gardeuq-anr ghoe-awr nae, nawr Sanqpaq Yeqsur jan nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf Aqda Miqyaer jawrgar le nae aernaeq le nga. Aqda Miqyaer-euq laer, haeq tsawrhaq teughaq-euq iqbax gharduq ngaq nae tsoeq jir ma laer lawr. Aqyawf-euq gharduq-aq yaqkhaer yaq-eu jeq hawr-eu yarkhaq dar-eu jeq-aq maqpar jav-eu mae. Ngaq-anr yaqkhaer yaq-awr ngaq-anr dar dzeur-euq mae. Teumirnae aqyawf-euq saflar bishir taq khoer ngar bidaef lar ma. Nawq nae aertaq lof-aer binae-awq laer, Sanqpaq Yeqsur Aqda Miqyaer jawrgar aernaeq ler nya nga. Nar teumirnae aryaq teugar teu jav taq nga Sanqpaq Yeqsur. Nar teumirnae nawq-anr zaq bipyeuf-aer nya nga, Miqyaer-euq zaq. Nar-eu mirnae iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar shawr mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae nawr daefjeq daefkawv teugar teu parlar jir mae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer heulof-aer taq, tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer jeq dawqtawvluf bif-eu jir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Arhuba daeflof maqpar daef mae nawr. Arhuba aqcawq-anr ja bu ja doer luf-eu khoer khawf maqpar ja bu ja doer. Arhuba nawr aqcawq-anr nuima yawkhav paer mawf-eu, yawkhav paer coer-eu khoer khawf maqpar paer. Maqngeur nar khawfni nuima paerlar nar khawfni iqbax maqpar mr-ir mae. Arhuba nuima paerlar nar janrkhof-eu hawr-eu nyiq nan smq nan laer bymq taq-awr nae sharnoeq shar sawr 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 jawr nae nuima paer paer iqbax taqtaq jawrluf-eu tov ni nawr Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar dzeur-euq nar nawq-eu shaevdzeuf teugar teu parlar-eu mae. Hawr-eu nawr arhu dzaqyaef dawrnyawq taq-eu yapir yabar dawrluf khawfni nawr parlar mae. Ngar tiq ghaq ma de arhu yapir yabar dawr-eu tsawrhaq iqnan ngar Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar-euq mirnae ngaq mawrdo shiqshaq nuima saflar nuinoeq dawqtawvluf parlar jir-euq mae. Tsawroer ghaq shirdzeur-awr nae tsawrshuif pyeuflar dzeur-euq mae. Nar nawr khawfni khoerlof pyeuflar-euq mae. Aqyuif nawq-eu daefzir khoertav gardzaq garkawv taef jav-eu iqdaeq iqcae taef jav-eu khoer, nawq-eu daefzir khoertav nuisar of-eu jeq garkawv yawmuiq jeq taef yatanq puq-eu mae. Nawr yawjeq maqjeq nawq-eu daefzir khoertav gardzaq garkawv keuvle teurle lawr khawfni nawr laqkhaq caer nya-awr nuisar of nya mae. Aqjeq mirnae nga laer nar, Miqyaer nawq-anr nae jawr nae Miqyaer nawq-anr sheuqghae luf-eu mirnae. Nar-eu mirnae nawr Miqyaer-anr hageuf nar, nawq-eu mawrdo shiqshaq dawqtawvluf yawshuif parlar-awr nae yawoer jeq byov-eu jir mae. Miqyaer-euq baoq teunav ni anr-eu mae. Aqyuif Erpersu deuvma 4 deuvzaq 30 lafkhoer heulof taq, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar ngae tiqnan-anr nae de, nawq-euq saflar shirkhav taq gar taf laer lavdaef nga. Lavdaef dzeur-euq nar, Miqyaer tiqpov daer jmq tiqtaq nga. Saflar teular ngaq-euq le laer, ngaq-euq tsawrhaq le, ngaq nae arpoeq bif dzeur-euq saflar le laer, ngaq nae zeur khof laf-eu saflar le laer heulof-aer jmq tiq nga. Nar teumirnae, naef-eu saqdaq lawr maqcaw dzaqlar nya nga. Naef-eu saqdaq maqghaq lar nya nga. Naef-eu saqdaq aqdui ha-anr maqtoeqciv lar nya nga. Aqdui ha nae aqkawq bif nae maqbi toeqciv nar. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-awr, haeqgar deuq aertaq-euq Erpersu deuvma 4 deuvzaq 30 aertaq-euq, Miqyaer-euq yawshawr saflar-anr nuima cawv paq-aer taqmr. Miqyaer yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae, de, nawmaf-anr kakhof naeqlaf-eu arnan-euq gharduq jmq diqtaq-euq mae laer aertaq nga. Aqyuif nyir-awr, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-eu tiqnan nae pawv laer nawq-eu saflar ghofdaef lar-eu mirnae, ghofghae-or laer mirtsaq khoertav daefle lof-aer nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar nar, nawq-euq iqbax tsiqshawr jir mirnae, nawr nawq-euq zaqsiq nuisiq-aer keuv shawrlar jir mirnae, ngaq-euq iqbax gharduq ngar maqpar ya teuv mya laer siqlar dzeur nar, nawr saflar paw daefle nga. Ghofghae-or laer ngoer ngoer daefle nga. Khoerngae nan Sanqpaq Yeqsur yawshawr saflar ghoe nae duq pawv laer diqnaeq nga taef. Nar yawshawr saflar aqdui ha-anr sheuqghae nga. Aqyuif nyir-awr, yawshawr saflar aqdui ha-anr sheuqghae aqyuif nyir de. Nawr daeflar dzeur-euq nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mq khoertav ghofdav ler dzeur-euq mirnae, iqnan yawshawr saflar aqdui ha-anr sheuqghae naeqlaf nga. Haeqgar hawma, Lormav deuvma 8 deuvzaq 15 lafkhoer aertaq-euq, nawmaf parya guv paq-aer de zaqkhav-euq saflar zataq-euq maqngeur-a. Nawmaf zaqsheuq cu-eu muiq-eu saflar zataq-euq mae. Khoermirnae aqdui Aqba Aqda-or laer kurluf ma laer, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar ngae tiqjawr, nawq-euq saflar daeflar-awr nae, ghofghae-awq ma-or Aqda-or laer kurlar ngae tiqjawr, nawr yawshawr saflar-euq bawkhanr jawrlar dzeur mae. Aqma-euq saflar paw de, saflar paw aqdui ha saflar-euq maeqnu nae maqngeur nar maqhaw mawr nya de teu-aq lawr. Saflar paw de, aqma pyeufnaeq laf-euq mae. Yawshawr saflar haeqgar deuq aertaq nga lawr. Nawmaf yaguv paq-aer de, zaqkhav-euq saflar zataq-euq maqngeur-a laer, nawmaf zaqsheuq cu-eu de, nawq-anr sheuqcu naeqlaf-eu, zaqsheuq cu-eu, zaqsheuq cu laer aqjeq mirnae aer nga, nawr-aq Aqda Miqyaer-euq zaq nga. Aerkhawf, Miqyaer yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae bi sheuqcu taq nga. Mirtsaq khoertav jawr ngae lawr. Nar teumirnae zaqsheuq cu-eu muiq-eu saflar zataq-euq mae. Teumirnae iqnan nawq-eu daefzir-anr nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur-euq nar, jmq pawv laer diqtaq-awr nae ghofghae-or laer daefle dzeur-euq nar, yawshawr saflar-euq bawkhanr jawrluf mae. Yawshawr saflar nawq-anr cu luf mae. Pirli-anr geuf-eu nae, aqyuif geuf-eu nae, ardov geuf-eu nae nawq-anr sheuqghae luf mae. Khoer-aq, Aqda Miqyaer-euq danzar geuf-awr nae sheuqghae luf mae. Nar teumirnae nawr hawr nae ngar Aqda-or laer kurluf ma lawr, Aqda Miqyaer-anr. Teumirnae nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar shaw-euq mae de. Haeqgar hawma, Lormav deuvma 8 deuvzaq 16 lafkhoer khoerlaer taq mae. Aqdui-aq Miqyaer-euq zaq mae laer muiq-eu saflar, aqdui-euq saflar naeq-aer sarkir kamq luf-eu mae. Nawr-aq Miqyaer-euq zaq mae de. Nawr-aq Miqyaer nawq-anr kakhof mae de. Nawr-aq Miqyaer nuikhanr shir ghaq mae. Miqyaer-aq nawq-euq iqbax pyaeqdzeur mae. Ngar nawq nae jawr ma laer, yawshawr saflar aqdui-euq saflar naeq-aer sarkir kamq luf mae. Maqpar yarguv mae. Nar-eu mirnae iqnan nawr yawduq bawlar-euq mae. Nawr Miqyaer-euq zaqnya laer Lormav deuvma 8 deuvzaq 10-anr heulof-aer taq mae. Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr nar, iqbax-euq baqdanae mawrdo shir-euq khawf, tsaq-awr dawr-eu jeq-euq baqdanae muiq-eu saflar-euq lafkhoer yadaef-eu mae laer, iqnan nawr ngar yashir lawr khawf, aqdui ha mawrdo teu, shirnya-euq mawrdo teu yashir lawr khawf, Miqyaer-euq saflar nawq nae jawr-eu mirnae, nawr aqgeu jeq-eu mirkhanq-anr irkeuv khawfni, Miqyaer-euq aqlaf cawq ja-awr nae taf laer nawq-anr gheu khof laf mae. Heu-aq ngaq-euq zaq le, heu-aq ngaq-euq tsawrhaq le, ngaq nae zeur khof taq-eu, ngaq nae jmq diqtaq-eu tsawrhaq le, saflar le laer Miqyaer aqdui ha-anr sheuqkhof naeq nga. Teumirnae nawr maqguv-euq gar nawr yashir khawfni Miqyaer nawq nae jawr mae. Miqyaer-aq tiqjeq-iq, Miqyaer-anr de tiqjeq-anr maqzaf nya. Miqyaer-aq yawqgar navluf jawr de, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqgar navluf, yawqjeq navluf mrnya-eu mae. Yawqgar navluf jawr de, yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf mrnya-eu mae. Teumirnae aqdui-aq yawzanr gar jawr-ir khawf Miqyaer jawrle, yawbya gar jawr khawf Miqyaer jawrle, aqdui ha nae Miqyaer maqghawq-ir ni jawrluf mae laer aernaeq mawf mir-a. Teumirnae nawq-eu saflar gharduq nawr khanqtaq lanr de. Lormav deuvma 8 deuvzaq 14 lafkhoer aertaq-eu, Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq mae. Ngar aer ma lawr, uqshoe nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf lar nar, ghofghae-or laer daefle dzeur-euq nar, yawshawr saflar-anr bi oe-awr nae bi sheuqcu taq mae nawr. Sheuqcu taq mir-aer nawq-anr sheuqghae mae. Miqyaer-euq zaq-anr bisheuqghae-eu laer Miqyaer aqyawf-euq saflar bi oe taq-euq mae. Nar teumirnae Miqyaer-euq saflar maqhageuf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq nga laer maqaer nyani mawrlar-eu mae. Heugar aertaq-euq lof dur-eu mirnae, Miqyaer-euq saflar aqsur-anr sheuqghae nar, khoerghaq Miqyaer-euq zaq mae laer tiqdzer dzaq-anr parhaw-euq nar, Miqyaer nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar nae nawq-euq saflar daeflar dzeur-euq nar, Miqyaer aqyawf-euq yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae nawq-anr bisheuqghae le mae. Aqjeq mirnae, nawr saflar paw garma aqjox yacan nga, aqgeu paw yacan nga, aqjeq yangaeq nga, aqsur nae yajawr nga, aqjeq yamr nga laer nawq-anr sheuqghae naeq-awr nae nawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu maqngeur nar, nawq-anr panmaeq naeq-eu ghaq yabi jawr-eu mirnae, khoer-aq yawshawr saflar pyeuf-eu mae. Nar-eu mirnae nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae laer aertaq mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq nar, iqnan nawr Miqyaer-euq zawqjir lafkhoer mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuflar-euq mae. Aqyuif aqnyir nawr miqnui nui taeq ngae nawq-anr mawrlar taef-a. Kalizaq maqngeur-eu deuq hawr-eu kalizaq deuq teu laer birpav taq nae jawr-eu mae. Jawrnan ngeur nan-anr dzaeq mawr dzaeqlar mae. Jawrnan ngeur nan nawr heulof janr haw aqyuif nyir de. Miqnui nui taeq nae nawr jawr de. Laf-eu meuq-eu jawr-eu, ma meuq-eu jawr-eu, lafbui meuq-eu jawr-eu, tai meuq-eu jawr-eu, hawr-eu gaqla pyur gaqla nav meuq-eu jawr-eu khoer, dawqtawvluf uiqler-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq luf mae. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr kurluf mae. Dawqtawvluf tiqgar taef uiqler nae, tiq ghaq tiq meuq-eu jawr nga laer-aq, saflar khoer-aq tiqgar taef jawrluf mae. Tiqgar taef jawrluf-awr nae Sanqpaq tiq ghaq-anr taef hawtsov taq-awr nae guiqlanq sharluf mae. Sanqpaq tiq ghaq-anr taef jaceuq luf mae. Sanqpaq tiq ghaq-anr taef sharpov luf mae. Nar saqlaq deuq davlar nae dawq ngaeq ngaeq-eu dawqmaeq maeq khoer-awq, Sanqpaq tiq ghaq-eu garkawv taef ngaeq-eu mae. Sanqpaq tiq ghaq-eu gaq-eu jeq taef tsafgaq mae. Sanqpaq-euq danzar geuf nae mrluf mae. Khoer-aq Sanqpaq Yeqsur-euq danzar. Nar-eu mirnae iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae, de, Miqyaer-euq zawqjir lafkhoer jawrlar shawr mae. Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 20 aertaq-eu, aerkhawf aqdui-aq mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuf-awr, kakhof-eu jeq za-eu, de, kakhof-eu, ngar civ gui laeq nga de. Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 20 aertaq nga. Aerkhawf aqdui-aq mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuf-awr, kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nuima keuv duidui-eu lafkhoer dawqluf ma laer heulof-aer aertaq nga. Nar teumirnae iqnan yawdaef daef ngae nawr daqyan lof-aer taef-a laer noeq nar, nawr Miqyaer-euq gar mr-eu laejae duidui mae. Laejae duidui ngae, or, Sanqpaq Yeqsur zafkale-aer jir laer aernar, or, laqkhaq caerlar-eu laer-aq, arnavni caerlar maqsiq. Aqgar deuq aertaq nga lawr. Aerkhawf aqdui-aq mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuf-awr, kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali, Kali de, Kali-anr nuima keuv duidui-eu lafkhoer dawqluf ma laer, nar nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef taq daqyan taef nya. Ngar-aq gardeur oe taq Miqyaer gar yamr le laer oe taef nga laer, nar nawr Miqyaer gar mr duidui shar duidui ngae, nawr Sanqpaq Yeqsur zafkale maerjer laer aer ngae, nawq-euq naqbawr gaqlar teugar teu narhaq muiq-eu dawqdawq pyeuf-eu mae. Ghoe oe mae laf ler heu laer ngar mr poeq lafsawq za-eu mae da laer yawjeq maqjeq ngar heulof-aer ma. Nawr tiqgar paw ghaqmanr manr-aer ngae, bala arsiq poeqdov le ngae khoer-eu nan nawq-anr laqkhaq caer mya laq? Iqnan-aq bala arsiq poeqdov le mirnae ghoer dovle mae laer tiqghaq-aer maqjawr-eu paq, bala arsiq poeqdov le ngae tiqjawr laqkhaq maqcaer ni maqdov le nmr ghaq lawr mae ta laer noeq tiqghaq-aer maqjawr-eu paq-awq. Teumirnae ngar heulof-aer ma. Iqnan nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu daqyan lof taef nya laer noeq ngae tiqjawr, nawr Miqyaer gar mr duidui lef ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur zafkale mae laer oeka mae laer yagaq ngae, arluf nawr nuima keuv duidui-awr nae dawqluf mirnae, ngaq nae mr poeq khoer za-eu mya laer noeq mirnae, nawr laqkhaq caer duidui jeq pyeuf-eu mae. Aerlawr khawf tiqghaq nav nar, Sanqpaq Yeqsur zafkale mae laer aer-euq teudawq yagaq lar nar, narhaq muiq-eu dawq maqngeur-a. Tiqpawf-iq maqnarhaq mawf-eu dawq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqghoer ngar pyur heu maqzmq jir-a siq, aqghoer ngar heujeq teujeq maqjanr-a siq, aqghoer ngar zaqguq maqguq daef-a siq, aqghoer ngar heujeq teujeq siq laer, ghoe ghoe le ghoe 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 laer tser jeq yar jeq. Sanqpaq Yeqsur zafkale khoer-aq laqkhaq caer-eu jeq maqngeur-a. De, noeqshaq-eu jeq pyeuf-aer taq nga. Nar-eu mirnae iqnan aqdui ha yawqhar yawqha tser mrnya-eu mae. Ngar Miqyaer gaq nya laf laer, Miqyaer gaq nar Sanqpaq Yeqsur zafkale gar laqkhaq caer duidui-eu mae. Ngar nawr Miqyaer gaq ma aer-eu khawf ni Sanqpaq Yeqsur zafkale-aer jir laer aernar, ghoer noeqshaq-eu jeq pyeuflar taq nar, sawr haw de nawr de, nawr aqdir aqmar Miqyaer-anr gaq-awr Sanqpaq Yeqsur-anr gaqnya laf laer, Sanqpaq Yeqsur gaq nar Sanqpaq Yeqsur mawrmawf mae. Ngar laqkhaq caer duidui mya, nishawq zafkale khawf ni laqkhaq caer duidui mya, bi oe ka mawf mya, bi oe ka mawf mya de, laqkhaq caer duidui mya. Heulof-aer Miqyaer gar mr par mrluf mir ngar dzaeq arlor lor lor lor, oe ka nmr laer ya ghofler nmr laer heulof dur mya. Maqof kali ni tiqkhaeq dawq nar ngar dzaeq ngaq-anr jirjeuq pyeuf-eu mae. Ngar gar mr teu mr davlef ba. yawmyanr yabi mr nar dzaeq yawmyaq za ma. Miqyaer ngaq-anr nuikhanr shirni ngar mr ma laer ngar noeqtmq taq ma. Nar-eu mirnae ngaq gharduq-aq laqkhaq caer lar mya de. Sanqpaq Yeqsur zafkale-a jeq laer aer nar, aqmyan oer-aer nga laer dawqluf maqsiq gardeuv lawr. Nar-eu mirnae tiqghaq navnav nar khoerlof maqngeur nga laer aermawf nya. Nar-eu mirnae gardeuv hawngae de, Miqyaer-euq zawqjir-euq lafkhoer mqtav mirkhanq zaq pyeuflar-euq mae laer aertaq gar lawr. Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 21 pov bar gui ma. Aerkhawf aqdui-aq mqtav mirkhanq-anr zaq pyeuf-awr kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nuima keuv duidui lafkhoer dawqluf ma laer aertaq mae. Laqkhaq caertavni dawqluf ma laer lawr. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 19 lafkhoer heulof-aer taq nga. Khoermirnae, nawmaf-aq yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq hawr-eu maqsiq maqsur-eu tsawrhaq maqpar ngeur-eu mae. Tsawrshawr deuq naeq-aer nymrkhanq tiqkhanq-eu tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-euq mae laer. Iqnan nawr Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-awr nae, iqnan nawr Miqyaer-euq zawqjir-anr jawrlar dzeur-euq mae. Yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq maqpar ngeur-eu mae. Maqsiq maqsur-eu tsawrhaq khawf maqpar ngeur-eu mae. Miqyaer nawq-anr siqnya lar mae. Nawr khawf Miqyaer-anr siqnya lar-awr nae, nawr Miqyaer-euq zawqjir lafkhoer jawrlar mae. Nar nawq-eu aqda oe ngae, nawr laqkhaq caer nya mae. Aqdzae ngaeq mirnae kuqbyanq gui jir mya. Ngar cuq tiqpov dawr le. Ngar heu garkawv ya ngaeq nar laqkhaq caer lar nya. Nawmaf-anr maeq taq gar teu-aq, nawmaf-anr ghaqza ler maqngeur, ngar nya ghaqza lar lawr. Ghaqza duidui lar laer teu har ngaeq ngae, Miqyaer aqdui-anr sheuqkhof laf ler mae laer, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef taq daqyan lor taef-a laer, tiqnan ya ghofler ma laer Miqyaer jawrgar ghofler nae, nawr-aq sarjax zif-eu nga laer ngar heulof noeqtaq le. Heulof noeqtaq le. Aqcawq ngar ghawqmya ghaq aer-a. Nawr-aq Miqyaer-euq gar mr mr laer aer aer tiqgar irhar maqza mir heulof jawr-eu mae, tser jeq yar jeq noeq mae. Aqyawfmaf ba irkanr jawrluf maqaer, yawqgar yawq jawrluf maqaer. Aerkhawf ngar tiqjeq siqnya nar de, tiqnan yawqghaq navluf Miqyaer jawrgar le-awr nae, Miqyaer-euq maeqshi aqkuir pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae, yawqha nae kharmr kharshar jeq yawqjeq navluf ya dzawr pov jir mae. Khoerngae nan-aq, aqghoer, saqlaq teu aqbeu, ngar maqmawr jeq mawr taq lawr ngaq-awr teu beu, aqyawf myavnuiv teu arnav taf le teu, mqtav-eu mirkhanq garkawv keuv hawtsov dov jir nae jawr lawr ngaq teu beu laer, khoerngae nan heulof bingaeq ma laer ngar noeqtmq taq ma. Iqnan aqyawfmaf ngar jeq aerlar khawf ni-a ngae, aqyawfmaf maqsiq nya mirnae aer taef mae. Iqnan aqyawfmaf siqnya lawr nmr-aq, heulof maqpar ngaeq mae laer ngar heulof jan ma. Ngar heulof-aer noeq mir-a. Nar-eu mirnae iqnan aqyawfmaf ngar jeq aerlar khawf ni ngar aqyawfmaf-anr nuima maqpae laer heulof-aer aernaeq ma. Haeq gar dui par haw ma seq. Ngar tiqpov bar gui ma de. Erpersu deuvma 2 deuvzaq de, 19 lafkhoer, khoermirnae nawmaf yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq hawr-eu maqsiq maqsur-eu tsawrhaq maqpar ngeur-eu mae. Tsawrshawr deuq naeq-aer mirkhanq tiqkhanq-eu tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-euq nymrkhanq-eu zaq pyeuflar shaw-euq mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Teumirnae nawr yawqgar yawq-eu tsawrhaq maqpar ngeur mae de aqyuif nyir de. Nar aqdui ha aqgeu jeq-anr cantae luf nga aqyuif nyir-or. 1 Beqtuvluv, 1 Beqtuvluv-aer jeq, 1 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 7 lafkhoer laer taq. Aqjeq mirnae aer-euq nar, aqdui-aq, de, myavnuiv-anr mawrlar-eu jeq-anr ghoe-awr daefluf-eu maqngeur, jan-eu jeq-anr daefluf ma. De, jan-eu jeq-eu lafkhoer daefluf ma. Aqdui ha Kalizaq laer aer teu-aq, myavnuiv-eu gardeuv myavnuiv teu nyiq nuiv mawrlar gar teu hmq-anr daefluf maqngeur nga aqyuif nyir-or. De, myavnuiv mawrlar gar daefluf nga. Jan-eu jeq jan-euq nuima khoer nae hawmawr nya gar daefluf nga. Haeq ngar uqshoe mqtav mirkhanq-anr garkawv, mrpoeq lafsawq zar garkawv, aqdui ha mirtsaq khoertav daqyan taef-aer, daqyan lof dur taef mae laer aer garkawv teu janaeq ngae, nawr nawq-euq myavnuiv haeq gardeuv mawrlar teugar teu nae maqhaw mawr nya. Nuima myavnuiv nae ya haw, saflar-euq myavnuiv nae, saflar-euq myavnuiv nae nawr maqhaw nar nawr maqhaw mawr nya. Aqjeq mirnae ngar khoerlof aer nga laer aernar, haeq gar aertaq beu lawr. 1 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 7 lawr. Aqjeq mirnae aer-euq nar, aqdui myavnuiv-anr mawrlar-eu jeq-anr ghoe-awr daefluf maqngeur, jan-euq lafkhoer daefluf ma laer. Nar heudawq aertaq mir taef-aer maqngeur khawf ni, ngaq nuima ngar siqduq taq ma, mawrduq taq ma aqyuif nyir-or. Mawrduq taq ma. Haeq mirnae nuitaeq nar khawf ni mawrlar mya aqyuif nyir nga. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-anr heulof-aer aernaeq mawf mya. Aqdui ha myavnuiv-anr mawrlar gar haw maqngeur. Tiqghaq navnav heulof-aer aer mae, nawq nae aer gar jan mar saqlaq laer ngar jeq ter bimawr naeqlaf nar laer. Bimawr naeqlaf nar nawr jan maqjan-awq ni nawr ya jan-eu mae khoer-aq, khoer-aq jan-anr maqpar ngeur-eu mae. De, mqtav mirkhanq jav maqjav nga laer jeq ter maqmawr gar maqjan laer ngae khoer nar, aryamq smq mae. Khoer nar tiqjeq maqpar janrnya-eu mae. Shiqbuir lanma jav maqjav nga laer jeq ter maqmawr gar maqjan laer aernar, khoerngae nan nawr aryamq smq mae. Nawr aryamq jir mae. Nar-eu mirnae iqnan nae aryamq jav ngae nae aqdui ha mr kar-eu laer heulof kur cawq le. Aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef taq aqmyan keuv yadaef-eu laer aqdui maqsiq nya laer lawr. Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 19 lafkhoer teu-aq, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq pyeuf nga. Iqnymr aqyawf guiqlanq shar ngae lawr, Sanqpaq Yeqsur aqjox shar nga. Nawmaf mirtsaq-anr taf-eu lawnmr-aq, mirtsaqzaq deuq nawmaf-anr, mirtsaqzaq deuq yawqha-anr taf-eu tsawrhaq-anr gaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf mirtsaq-anr maqtaf-a. Maqtaf-a. Khoeruqtaf, ngar nawmaf-anr mirtsaq heu-euq lafkhoer nae tserdov-euq mirnae, mirtsaqzaq nawmaf-anr byae-euq mae laer aertaq mae. Iqnymr Sanqpaq Yeqsur aqjeq aer nga laer nar, nawmaf taq mirtsaq-anr maqtaf lawr, mirtsaq-anr taf lawnmr-aq, mirtsaqzaq nawmaf-anr gaq mae laer aer mae laer. Ngar iqnan ngaq nae dawq ngaeqngaeq teugar teu-awq ni, de, saflar paw-anr taf-eu garkawv maqsiq nya deuq-aq ngaq-anr byae mae laer ngar jan ma. Aqjeq mirnae nga laer aernar, ngar yawfmaf-anr aer mirnae lawr. Uqshoe aer ma lawr. Yawqjeq navluf Miqyaer-euq garkawv, jeq Miqyaer-anr dawqpae-a taq laer, mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar taq daqyan lof-aer taef-a laer, mirtsaq khoertav-anr dawqpae taq-anr nae taq daef laer, nawr jeq gaq jeq ka mr khawf ni Miqyaer-euq gharduq yamr-a laer heulof aer ma lawr. Haeq teudeuq nuima paer mae ngaq-anr. Jeqjawr yamr-eu Miqyaer gharduq, Miqyaer gardeur jawr maqsiq-awr beu, Miqyaer jawr maqjawr maqsiq-awr beu laer. Nar-eu nar, mirtsaq-anr maqtaf-eu, hawjeq mirtsaq-anr ngar mirtsaq-anr maqtaf-eu jeq ngaeq mirnae lawr. Nar mirtsaq-anr taf-eu jeq ngaeq nmr aqyawf ngaq-anr maqbyae nga teu aqcawq. Ngar yawjeq mqjeq, yawjeq mqjeq ngar heulof ngaeq nmr aqyawf ha ngaq-anr maqbyae nga. Iqnymr-eu mirtsaq khoertav yawdaef daefle taq pyurshuir myawqganq puiv uiq taq-anr nae hardzaq mawf-eu jeq dzaq-awq gar taq, nawr aqgeu ngae yashir laer maqsiq nya taq, nawr bafta nae jav nar shir nar maqpar yadzaq mae. Iqnan nae dzaq ter taeq-awq taq, or aqjeq janr mawf-aer janr taq, miqzaq ngaq ghaq kof ghaq tser ghaq khawf sheuq-awq. Aqcawq-anr khawf ni khoerlof janr teulof janr khoerlof janr-awq laer aqjeq geufmawf nya laer zeur-awq laer, or nawq-anr hawjeq nawq nae pov-eu teugar teu aqcawq-anr jeq bif-eu, yawqha yawqha maqpov nya gar jeq bif bif shaq nawr, yawqha yawqha bi pov dzaq-ir-awr nawq-anr jeqjeq maqbif naeq-a gar jeq bifnaeq-eu laer ngar heulof ngaeq nmr. Aqcawq khawf ni ngaq-anr gaq taef-a mirtsaq-anr jawr tsawrhaq lawr. Aerkhawf ngar heulof maqngaeq beu. Nawq-euq pyurshuir jav-euq teugar teu-aq, nawr aqcawq-anr bi cawba laer Miqyaer nawq-anr guiqlanq biftaq. Nawr iqnan aqcawq-anr guiqlanq maqbif ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer jawrgar ler nae nawr yadzawr naeq ler mae. Ngar heulof aer ma. Tiq, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daefle-eu taef maqngeur de. Nawq-euq saflar teu Miqyaer nae bifnaeq taq. Nawq-euq mawrdo shiqshaq teugar teu khawf ni Miqyaer nae taev taq. Nyiq jeq tiqjeq de. Nar, mirtsaq khoertav daefle nae khawf ni Miqyaer nawq-anr bidaefle-a. Nar, mirtsaq khoertav daefle-awr nae maqnar maqgawr ni de ghaq shiqshaq anr-aer pyurshuir pov nyani iqduq nuf teu carcar khawf ni Miqyaer nawq-anr bifnaeq taq. Nar, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifnaeq taq-eu teu, nawr nawq-eu baqdanae, nawr nya-eu baqdanae nawr zale laer nawr zmq nar, tiqnan keuvlar ngae, nawr Miqyaer-euq maeqshi yawf ler ngae, Miqyaer nawq-anr panmaeq naeq ngae, nawr aqjox janr nmr. Miqyaer nawq-anr narhaq lar nga teu. Aqli-or laer, laeq nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nawr kavfae yarkaq khoer tiqkhof-eu 500,000 baf nawq-anr bifnaeq ma lawr laer, nawr aqjeq janr-ir-euq pyur khoer laer ngae, nawr aqjox dzawrnaeq nmr. Ngar aqjox dzawrnaeq nmr. Ngar beu ngaq nae mrmiq laer dur nae, hageuf mawf-eu jeq zeurzeur can ma-iq, khoertav maqlof ni pyur jav nya laer janr ghae lar nae gar irshaqzaq deuq khawf ni janr ghae janr ghae-aer can ma-iq, hawr-eu teutav maqlof ni khaqmiq khawf shawr shawr can, yapir yabar dawrdawr can, or nymr keuv tsov muiq duidui ma, or lo keuv zeur duidui ma, nymr tsov muiq teugar taq yawlaeq nga laer aer maqngeur de, iqnyir de. Yawmuiq taef-a de, yawmuiq taef-a. Aerlawr khawf, aqdui ha-anr geurni aqdui ha yajanr-eu mirnae lawr, Miqyaer-anr dawqpae jeq ter yataq-euq mirnae, nar nawr khoerlof aernaeq ler nar, nawr aqjeq za-eu laer tsanq ngar maqpar aer ma de. Nar teumirnae Miqyaer nawq-anr aernaeq laf, nar nawr Miqyaer nawq-anr panmaeq naeq laf, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef taq, Miqyaer nae maqdaeq tur taq lawnmr-aq, nawr tiqnan taef-aer maqdaef nya nga laer, nawr aqkar tiqnan awq lawr ngaq-ir laer yamawr taef-a. Miqyaer aertaq, aqkar tiqnan tsawrhaqzaq jan-eu tsawrhaq maqjan tsawrhaq maqkaq, heugar deuq Miqyaer maeqshi yawflar ngae, aqkuir pawqtsuif pawqdmq dmq-anr nae, aqghoer ngeur lawr ngaq laer, tiqghaq-iq dawqpyaer maqpyaer nyani pyeuflar laer taq-iq. Nar-eu mirnae iqnan ngar aqyuif nyir-anr khoerlof-aer ghaq bifnaeq mawf mya. Nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef daqyan lof-aer daef ngae de, nawr aqjeq mrle laer nawr sharnoeq-awq. Nar tiqdzerdzaq-anr aerlar nar, Miqyaer nawq-anr narhaq lar nga teu. Aqli-or laer, mirtsaq khoertav de, nawr 50 khof, 70 khof, 80 khof bidaef mawf-awr le-euq laer nawr aqjeq mr le, aqjeq mr-euq bur-euq laer narhaq lar nga teu. Haer nawr mr-aer nawr lurkeuv gar laer ghae khoer ngaq nae laer lavpir taq ma lawr. Haer nawr gar deuq-anr gaka ngae ngaq nae khoergar laer lavpir taq ma-awr, aqcawq nawq-anr diq lar laer ghae ngae ngaq nae lavpir taq ma-awr, Miqyaer nawq-anr panmaeq naeqlaf. Nar nawr hawmawr nya khoer Miqyaer mqtav ghaqkhaer jawr nae nawq-anr lavpir naeqlaf teu. Ngar lor keuga taer shif pov gaq-iq nymr shif pov. Shif pov gaq teugar teu aqkuir aqlaf keuv maqga cawv-aq. Nar yawkhav gaq-euq nyiq pov jav le. Nar ngar mqtav ghaqkhaer nae cawba naeq mae laer ngar jan le. Aqkar tiqnan mqtav mirkhanq-anr le ngae, Miqyaer ngaq-anr laer byaqnaeq lar-awr bi haw ngae, ngar lor keuga-ir ngae mqtav ghaqkhaer ngaq-anr laer heugar hawzeur tuv-ir gar laer daeqdzae naeqlaf-awr nae laer teunav nar bi ga narni ngaq-anr laeqhmq lavsav naeqlaf gar Miqyaer gar mr nae, hawjeq Miqyaer bi gar bi mr laer Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaq baqdanae laer ngar heulof yamawr mae iqnymr. Ngar guiqlanq huiq mirnae maqngeur-a. Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaq mirnae mae laer ngar heulof hawmawr le. Nar teungae tiqjawr Miqyaer aqdui ha narhaq lar mae. Haer nawr teumyanni bidaef-eu teu aqgeu jeq mr le laer narhaq lar mae. Or, ngar beu tiqzir zir lawv ni jirbaq dawrdawr can ma-aer Miqyaer-euq laer naeq le laf. Maqngeur nar, or, ngar beu tiqzir zir lawv ni khaqmiq sheu sheur can ma-aer Miqyaer-euq laer maqsiq de. Yawqha aqjox dzawr naeq le laer nga. Ngar nmr tiqbyan tiqlof dzawr naeq ler nyani laeqhmq taq ma. De, dzawr peuq ma ngar Miqyaer jawrgar ni, ngar Miqyaer-euq gharduq mr ma laer, ngar ngaq-euq zaqsiq nuisiq nae khawf ni, ngar hawjeq aqjox-aer shawrjaev ni ghae ma. Ngar Miqyaer-euq gar mr laer ngar noeqtsov taq-awr nae mrluf ma yawqnan navluf. Nar-eu mirnae ngar mrpoeq lafsawq za ma laer ngar siqnya ma. Iqnymr nae maqshir minav nae ngar siqnya ma. Nishawq ya ghofler lawr khawf ni laqkhaq caertav ni ghofler ma. Tsawrhaq tiq ghaq navnav heulof noeq taef-a. Haer, saqlaq khoer ghaq shir mae, ghawqshaq shaq-aer shircawv mae-ir laer noeq mae. Ngar shircawv maqngeur, ngar Miqyaer jawrgar jawrler le. Ngar tiqnan nawr ngar jawrgar jawrlar gar, ngar ngaq-anr ngaeq-euq khoer nawr aqjox dzawrlar nmr laer ngar hawle ma laer ngar heulof noeqtmq laf ma. Nar-eu mirnae iqnan ngar yawdaef daef teugar teu-aq, de, Miqyaer-euq gharduq daef-awr nae, Miqyaer-euq gharduq daef-awr nae Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer yageuf mirnae nuikhanr shir mya laer, aqdui ha pyur jav khawf ni Miqyaer-euq gar mrnya mae. Nawr pyur daq daq-eu tsawrhaq maqjawr-eu nar, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq khawf ni maqjawr-a. Nar yawjeq maqjeq jeqgaq jeq ka mr-eu nawmaf, hawjeq jeqgaq jeq ka mr-eu tsawrhaq maqjawr nmr, ngar aqgeu jeq par dzaq nmr nar hae laer ghae nga iqnymr. Nar-eu mirnae nawr jeqgaq jeq ka mr-eu khawf ni nawr Miqyaer gar mrluf mae ta. Nawr Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae mr-awr nae pyur khar za-euq Miqyaer nae guiqlanq bif-eu khoer, aer nawr Miqyaer-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir ni saqlaq deuq-anr pyur bif, ngeuqleur bif nar Kalizaq armur cawba, aer teu-awq ni nawr gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer nawq-anr lafsawq bifnaeq taq nga lawr, jeqgaq jeq ka mr-eu. Miqyaer nawq-anr lafsawq bifnaeq taq nga lawr, kaffae jeqgaq jeq ka mr-eu. Miqyaer nawq-anr lafsawq bifnaeq taq nga lawr, lawrbawq yar mr-eu. Miqyaer nawq-anr lafsawq bifnaeq taq nga lawr, yawqjeq yawq mr ni laer. Nar-eu mirnae nawr khawf ni mrnya-eu mae. Lafsawq teu yur nae nawr Miqyaer gar mrnya-eu mae. Tiqnan keuvler ngae ngar guiqlanq dawq arnav maeqnya khawf ni de, nawr jeqgaq jeq ka mr nae nawr pyurshuir myawqganq bif bif-aer laer, aqcawq-anr saqlaq deuq bif bif-aer saqlaq deuq dawq ngaeq ngaeq nya-eu nawr ngaq navmaqtser par za dzaeq-aer paq maqaer nya de teughaq teu-aq lawr. Nar-eu mirnae nawr khawf ni mrnya mae laer ngar heulof-aer aer ma. Nawr pyurshuir myawqganq jav nar nawr Miqyaer gar mrnya-eu mae. Yawkhav mrnya mae aqyuif nymr. Hae, ngar dawq ngaeq ngaeq nya-awq ni pyurshuir myawqganq nawmaf nae bifnaeq-aer maqjav nar ngar maqle nya aqyuif nymr. Hae nar nawr, nawmaf ngar bifnaeq nya nar, hae, ngar le nya, ngar le nya nae guiqlanq dawq maeq-ir-aer lar-awr mirkhanq hawjeq lawr, lafbuq mirkhanq-anr le hawr-iq maqmeuq-anr le nae ngar ngaeq ler-awq ni, hae, nawmaf pyur baqdanae ngar lekeuv nya-awr nae, ngar aqcawq-anr guiqlanq bifler nya-eu mirnae, ngar ha za lur nawmaf khawf ni za-eu mae. Nar-eu mirnae teu-aq Miqyaer gar mr-eu jeq pyeuf nga aqyuif nymr. Mirnae aqyuif nymr heulof-aer aernaeq mawf mya. Hae gardeuq tiqpov par ghoflar ma nar, aqgeu deuq-anr garmanr irkaq ghae maqsiq mya lawr. Nawmaf mirtsaq-anr de, nawmaf mirtsaq-anr taf-eu lawnmr-aq, mirtsaqzaq nawmaf-anr, mirtsaqzaq aqyawfmaf-anr taf-eu tsawrhaq-anr gaq taef-a laer, mirtsaqzaq-anr taf lawnmr-aq mirtsaqzaq gaq taef-a laer nga. Aerkhawf nawmaf mirtsaq-anr maqtaf-a. Khoeruqtaf ngar nawmaf-anr mirtsaq heu-euq lafkhoer nae tserdov-euq mirnae, mirtsaqzaq nawmaf-anr byae-euq mae. Nawmaf mirtsaq-anr maqtaf-a. Ngar nawmaf-anr mirtsaq heusiq-anr nae tserdov ma laer aernar, haeq uqshoe aer ma lawr. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar ngae de, nawq-euq saflar pawv laer daef-aer nae jmq pawv laer dae la, dae dzeur-euq nar, yawshawr saflar nawr jawrgar oe nae, awq-aer-awr laer daefle ngae, yawshawr saflar nae nawq-anr ciqcu dzeur mae. Ciqcu ngae tiqjawr de, Miqyaer nawq-anr tserdov dzeur mae. Mirtsaq-anr nae, mirtsaq lafkhoer jawr khawf ni mirtsaq nuinoeq par noeq mae nawr. Aqjeq mirnae, nawr mqtav mirkhanq zaq pyeuflar-euq mirnae, iqnan ngar ja-awr sawr-eu hawr-eu ngar iqnan maeqluf lof-aer garkawv teukawv-anr sharnoeq lar-awr nae heulof noeqlar mae. Nawr mirtsaq-anr maqpar taf mae. Nar teumirnae mirtsaqzaq-anr nawr iqbax toeqmaeq naeq mirnae, mirtsaqzaq nawq-anr byae-eu mae. De, nawq-anr byae-eu mae. Saqlaq teughaq pyur maqjav mir ngaeq-eu beu ta. Saqlaq teughaq khoerjeq mirnae teujeq mirnae ngaeq-eu beu ta laer heulof-aer aer-eu mae. Iqnyir-or, pyur jav taq yawlaeq maqngeur-a. Iqnyir de, pyur jav taq yawmuiq mae. Miqyaer nae guiqlanq bif-eu jeq mae. Pyur maqjav nar Miqyaer-euq garkawv ni maqur huiq nya. Aerlawr khawf ni, pyur-anr gaqler-euq teugar teu ngar iqbax dawqtawvluf-eu dawqpae dawqpur. Nawr pyur-anr gaqler-euq nar, nawr Miqyaer-anr aryamq maqpar bifnaeq nya mae. Nawr pyurshuir khoer jav-eu baqdanae nawr jawrnan ngae nan khawfni Miqyaer-anr maqshar pov nya-ir nar, nawr teq duidui-eu tiv-anr jawr-ir jeq pyeuf-eu mae. Pyurshuir jav khawfni, nawr uqduq tanqnymr le nya khawfni, nawr Kalizaq armur-anr maqbif peuq-eu nar, nawr pyur-euq zaqkhav geufluf mae, pyur gaq mirnae. Aqyuif nyir-or, haeq gar teu-aq ngar nawq-anr aernaeq mawf mya, aqyuif nyir de. Pyurshuir jav-eu teu-aq yawlaeq maqngeur. Pyur teu-aq tsawrhaqzaq-anr bicawv-ir maqngeur. Pyur teu-aq tsawrhaqzaq khoerghaq aqjox pyeuf-eu tsawrhaq nga laer panmaeq naeq-eu keuka pyeuf-eu mae. Yawjeq maqjeq ngar heulof-aer ma lawr. Tsawrhaq khoerghaq pyurshuir javlar-eu mirnae, or hae, doer mae, tsawr uq-ir mae, hae, jirbaq dawrdawr canr mae, khaqmiq sheursher canr mae, pyur maqjav lar nmr tov maqpyeuf-ir-a teu, or pyur jav taq maqmuiq-a. Heulof-aer mae lawr, aqyuif nyir-or. Nawr sharnoeq ngae, pyur khoer tsawrhaqzaq khoerghaq-anr lavcawv-aq laq? Maqngeur nar, pyur khoer tsawrhaqzaq khoerghaq aqjox ghae tsawrhaq nga laer panmaeq-eu keuka pyeuf nga laq? Ngar nar heulof-aer ma, aqyuif nyir-or. Pyur khoer-aq tsawrhaqzaq khoerghaq-anr maq lavcawv-aq. Pyur teu-aq tsawrhaqzaq khoerghaq aqjox ghae tsawrhaq nga laer panmaeq-eu de keuka pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer nga laer nar, aqyawf dzeurlaf ngae pyur maqjav-eu khoer, khoerngae jawrnya khoer-aq, aqyawf pyur maqjav mir maqir nya mirnae jawrnya nga, dzanqdzanq-anr jawr nga lawr, aqyuif nyir-or. Khaqmiq sheu mawf saef khawfni aqcawq maqir nya, pyur maqjav maqzmq nya mirnae dzanqtaeq taq-anr nae jawr nga lawr, aqyuif nyir-or. Nar, jirbaq yakhawf dawrmawf saef khawfni, ya hawjeq pyur maqjav mirnae maqdawr ni jawr nga lawr. Aer-awq pyur javlar nar, aqyawf pyeuf-eu khoer byaqnya lar-euq mirnae, de, pyeuf dovlaf nga lawr, seu dovlaf nga lawr. Nar pyur teu nar, tsawrhaq khoerghaq aqjox ghae tsawrhaq nga laer panmaeq-eu keuka pyeuf nga, aqyuif nyir-or. Pyur teu de, pyur teu-aq aqyawf mawrdo nae-aq yawlaeq maqjav nga. Aerkhawfni tsawrhaq khoerghaq-anr jav-eu nga. Nar, tiqdzer dzaq-anr par haw ngae, aqyuif nyir-or. Pyurshuir teugar teu lawr. Pyurshuir teugar teu-aq tsawrhaqzaq-eu khoerghaq aqjox ghae nga laer panmaeq-eu teugar teu lawr. Nawr tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr aqjox ghae tsawrhaq nga laer siqnya mawf nar de, pyurshuir jav ngae haw. Pyurshuir maqjav ngae tiq ghaq, pyurshuir jav nar tiq ghaq laer ghae-a. Nar khoer pyurshuir jav nae doe-ir maqngeur de khoer, aqyawf tov doeluf mae khoer-aq, pyurshuir maqjav-euq mirnae aqyawf khoer doe-eu khoer maqseu dovlar nae mr nmr. Heulof ghae nga, aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae nawr pyurshuir hawjeq javlar ngae, nawq-eu mawrdo khawfni pyurshuir javlar nar tiqjeq paq beur-ir nar, nawr nawq-eu mawrdo teu-aq aqdir nar ngar beu tov ghae tsawrhaq lawr nya lawr laer nawr yawqhar yawqha siqlar-eu jeq pyeuf-eu mae, aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae pyurshuir jav-euq teu-aq yawdoer maqngeur-a. Aerkhawfni pyurshuir teu-aq, hawjeq tsawrhaqzaq-anr panmaeq-eu keuka pyeuf nga, khoerghaq aqjox ghae tsawrhaq nga laer lawr. Garbanq taer banq-anr mya, aqyuif nyir de gardeuv-anr aertaq-euq, mirtsaq-anr maqtaf laer aer teu gardeuv lawr. Yorhaq deuvma 17 deuvzaq 16 hawr-eu 15 teugar deuv hawlar ma, aqyuif nyir-or. Teu nar Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-eu guiqlanq shardawq nga. Ngar-aq mirtsaq-eu maqngeur lof-aer durni, aqyawfmaf khawf mirtsaq-eu maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur aer nga teu, ngar-aq mirtsaq-eu hawjeq mirtsaq-eu maqngeur laer, ngar khawf ngar mirtsaq-eu maqngeur lof durni, aqyawfmaf khawf maqngeur-a laer aer teugar teu, aqyuif aqnyir, nawr khawfni keuq mae de teugar teu, nawr Sanqpaq Yeqsur janlar dzeur nar, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq shar-eu, Aqda Miqyaer guiqlanq shar-eu, Aqda Miqyaer-or, ngar-aq mirtsaq-eu maqngeur. Khoerlof durni, aqyawfmaf khawf mirtsaq-eu maqngeur. Aqyawfmaf aer teugar teu ngaq-awq keuq ma de. Sanqpaq Yeqsur aqyawf janlar tsawrhaq-anr aer-a de, aqyawf zaqlanr aer-a de, ngar-awq keuq ma. Aqyawfmaf khawf maqngeur, ngar khawf maqngeur, ngar mirtsaq-eu maqngeur. Ngar mawrdo shiqshaq teu mirtsaq jawr nga laer, ngaq-euq nuinoeq nuima saflar teu-aq mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuf luf le. Ngar mirtsaqzaq daefluf maqdaef. Mirtsaqzaq nar, ปีใหม่ nar jawrjeq khof shuif keuvlar nar, or, jirbaq taer lav uq taq-awr nae, hawjeq aqli aqbur maqaer uqler taq-awr nae dzaqyaef dawrmov khaqmiq sheu, hawr-eu laqdi yawnymr nymr-aer dm nae laqkhaq caer gar, heugar dae uiqler mae. Or, tsawrhaq arpar arpar tanr ghaq nae uiqler mae tov ghae-eu. Aernar, dawqcar car-eu deuq carlar carlar bi-aer manr tsaf baf baf-eu lof ghae mae. Aqyuif nyir-or, ngar teu maqngeur. Ngar Miqyaer-euq tsawrhaq pyeufle, Miqyaer zaq pyeufle. Ngar teugar teu hmq-anr laqkhaq maqcaer nya. Ngar Miqyaer maeqshi jawrgar caer-eu mya. Ngar tiqpov sharnoeq haw aqyuif nyir-or. Laer, haeq ngar yaerdawq khawq nymr jawr mirnae lawr, haeq teugar deuq ngamaf jawr dawqpae teugar deuq siqpar laer kur tiqgar jav nar, teugar teu nar, aqyawfmaf tiqkhof-eu de yawmyaq pov janlar. Or, ba deuq daqlaq narrawq-anr deuq lar nae dawqcar car nya-awr deuq lar nae dawqcar car lar mae. Nar ngar heulof sharnoeq haw aqyuif nyir-or. Tiqghaq nav nar ngaq-anr irma laer heulof cawqlar-eu uqcif paw lawr, dmq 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 dmq-aer dae dae yawmaf dawqcar car car jir baq dawr jeq nga. Nar ngar heulof-aer ngar khawf ngaq mawrdo ngar tser mr haw ma. Ngaq-anr ir mawf mya laq laer. Ngar tser mr haw teugar teu ngaq mawrdo ngar siqlar mae aqyuif nyir-or. Maqir mawf nya laer. Ngar ngaq mawrdo ngar narhaq ma aqyuif nyir-or. Teugar teu lawr, te nawr ir-eu teu aqgeu jeq gharduq ir le. Heugar ir-eu teu-aq dawqcar car lar-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq-anr tafler nae car maqnga. Miqyaer-euq garkawv-anr tafler nae car maqnga. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq shiqshaq-eu nuikhanr car taef-a. Nar heugar deuq-anr dzaqbyawq dawrbyawq deuq khawfni jirbaq dawrdawr dzaq-eu taef mae. Heugar anq khawf jirbaq taef anq taef mae. Nar heugar nuirluf-eu jawrluf-eu deuq khawfni khaqmiq sheu mawf-eu kharngeur-eu jeq mawrmawf-eu aqbur deuq khawfni laqdi yawnymr nymr-anr duidui-aer garnyae nyae-eu deuq taef khoerlof gardeuv taef jawr mae. Nar ngaq-anr aqjeq gharduq ir-eu laer noeq-a nya. Teudeuq haw-ir ir laf laer, tiqjeq gardanr maqtsoeq nya. Aqyuif nymr ngaq heugar deuq irkanr jawr nae, ngaq-euq miqzaq nae jawr nae, ngaq aqbur nae jawr nae, hawqdzaq dzaq taf daq taf hawrjeq hawqdzaq dzaq dzaq-aer jacawq jacawq jawr teu lof muiq nmr maqpar jav mya ngaq gharduq-aq. Aqjeq poeq ir-eu aqkar nmr ba gardeuv irkeuv nae aqdzawq-anr gan tiqdeuq caer caer jawrgar beu nae tamq laer beu-awr nae aqdui ha-anr zaqler nae shir nar khawfni, aqghoe, tiqjeq gardanr maqtsoeq gar shircawv. Ngar Miqyaer nae ngaq-anr tiqzir bifnaeq laf teugar teu-aq, de, ngar tov maqshircawv. Maqshircawv maqya nga. Teumirnae lo khawfni tae khawfni par yanr yanr tae nga. Maqshircawv maqya nga. Nar, garhu ba nyir de ngar, Miqyaer maqsiq nya lar-eu laer nya nga. Kalizaq yawqjir nae daefle maqnga lawr. Nar, ngaqma ngaqda khawfni Kalizaq mae, ngaqma khawfni Kalizaq mae, nar uqduq tanqnymr bi ir mae, nar ngar heulof noeq haw-iq. Saqlaq hawr nae teugar teudeuq-aq, aqcawq bardeuv-anr meuq-anr nga nymr jeq jav teu jeq jav jer cawq dawqcar car-eu lar lar khoerlof dzaqbyawq dawrbyawq jer laer aer ngae maqir-a le lawr yawf ma lawr. Ir mawf saef gar nae maqir ni jawr mae ta laer saqlaq geuf taq mirnae maqir nya-eu beu lawr laer ir nar-awq cawq aerlar mirnae laer, ghawqshar shar nga-ir saqlaq geuf-eu laer laer, aqcawq har ir gar-awq maqya ir ni laer tov dzanqdzanq-aer shaq nga laer ngar khoerlof ngaeq haw-iq. Nar iqnan keuv-aer nar ngar iqbax shar pyeuf teugar teudawq lawr. Ngar khoerlof ngaeq haw nae, ngaq-euq hawkhaeq ngaq maeqnui, haiq gardeuv shiqshaq maeqnui tmq nae yarkhaq dar-euq. Ngar iqnan iqbax shar pyeuf le. Aqdir aqma nar ngeur lawr nya laer. Teu-aq tsawrhaqzaq teugar teu lawr, Miqyaer-euq dawq maqsiq nya, Miqyaer-anr maqpov duq ni saflar paw yawshuif tiqpov maqdaef lar-euq mirnae, yawqha shiqshaq-anr maqghaqler-eu deuq taef-aer irluf nga laer. Aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar dzeur-euq nar teujeq-anr tiqpawf-iq maqhaw mawf-a. Teujeq-anr tiqpawf-iq maqhaw nar, aqgeu jeq mirnae nga laer aernar, teujeq-aq Miqyaer byae duidui-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef maqdov lar-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq nar Miqyaer-euq, Miqyaer lof-aer daef ma. Aqdui mirtsaq-euq saqdeuf pyeuf-awr nae mirtsaq-euq yawshaef pyeuf laer aertaq beu. Heulof gar ir nae yawshaef maqpar pyeuf-ir nya mae iqnyir-awr. Hawr-eu tiqdzerdzaq-anr hawngae daef iqnyir de. Teugar deuq hawngae, aqduimaf heulof gar ir-eu teulof gar ir-eu laer teugar teu tiqdzerdzaq-anr hawngae de. Kalizaq khawfni yawmyaq ghaq ir-eu mae. De aqyuif nyir de. Nar nawr ir-eu laer ghae ngae, nawr nawq mawrdo nawr diq ter tser mr haw gar ngar aqjeq mirnae ir mawf nya laer. Aqjeq mirnae ir mawf nya, aqgeu jeq-anr haw-ir laer ir lavtaq-eu laer, nawr aqgeu jeq-anr maef nya, aqgeu jeq-anr povluf nya laer, teujeq-anr maqpov nar ngaq-anr nuisar of-eu jeq maqza-eu mya laq laer, nawr sharnoeq haw, nawr pyaev tser haw. Nawr nawq-eu daefzir mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu laqkhaq caer-eu jeq Sanqpaq Yeqsur maqngeur-eu yawqjeq yawqpyeuf-eu nar, nawr noeqpov noeqpar-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr yawkhav sharpov lar. Nawr nuikhanr shir-eu jeq, nawr ir mawf mawf-eu, nawr mawr mawf mawf-eu, nawr mawr mawf dzaeqdzaeq-eu jeq Sanqpaq Yeqsur maqngeur-eu yawqjeq yawq nar, nawr noeqpov noeqpar. Ngar heulof-aer aernaeq ma iqnyir-awr. Sanqpaq Miqyaer de, hawrjeq Sanqpaq Miqyaer de, nuisar of-eu jeq Sanqpaq Yeqsur lafkhoer anr-eu tsawrhaqzaq-anr de, tsawrhaqzaq maqghovshaw nya-eu khoer aqduimaf bifnaeq ma laer taq. Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer anr-eu aqdui-anr de, tsawrhaqzaq maqghovshaw nya jeq bifnaeq ma laer taq. Teumirnae nawr za ngae tiqjawr nawr laqkhaq caer nya-euq mae. Haeqgar haw ma iqnyir. Teumirnae aqdui mirtsaq-eu, mirtsaq-eu maqngeur. Sanqpaq Yeqsur aqjox aertaq nga laer nar, ngar mirtsaq-eu maqngeur-eu lof-aer durni, aqyawfmaf khawf mirtsaq-eu maqngeur-a laer, nawr khawf mirtsaq-eu maqngeur-a de. Ngar heulof-aer naeq nya. Deuq-aq tser ngaq aertaq-eu, mirtsaq-eu khoertav nae aqyawfmaf-anr sheuqdov ghae laer ngar nawq-anr shar-eu maqngeur. Aerkhawf, aqyawfmaf tsawrdoer, aqyawfmaf yawdoer ghaq-anr nae yabuq-ir ni hawpir naeq-awq laer ngar shar-eu ma laer. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ngar mirtsaq-eu maqngeur, lof durni aqyawfmaf khawf maqngeur-a laer, Aqda Miqyaer-or laer, ngar aqyawfmaf-anr mirtsaq-anr nae sheuqdov ghae laer shar maqngeur. Aqyawfmaf mirtsaq khoertav yawdoer ghaq-anr nae buq-ir nyani nawr hawpir naeq laer shar le laer aertaq nga. Teumirnae aqdui-aq mirtsaq khoertav jawr ngae, Miqyaer-euq zaq laer Miqyaer uvlanr luf nga, aqyawf-euq zaq ma laer aqgeu jeq mrlanr nga laer nar, maqnar maqgawr lar-eu taef maqngeur, hawrjeq maqlaeq maqca lar taef maqngeur, nuinoeq nuidur keuv uvlanr naeq nga iqnyir. Nawr laqkhaq caer duq Miqyaer-anr pyeuflar nga. Nawq-euq nuinoeq nuidur nuilov teukeuv Miqyaer paw taev le nga aqyuif nyir-or. Haeq teugar aermawf nga aqyuif nyir-or. Haeq gar hawlar ma, dzar tiqdeuv arsaq saqdeuv irkeuv nga de aqyuif nyir de. Teumirnae aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef taq daqyan lof-aer taef nga laer heulof-aer aernaeq mawf mya aqyuif nyir de. Iqnan-aq dzawdeuv smr mae de. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef taq daqyan lof-aer taef ma laer dzawdeuv smr teugar teu Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae de, Miqyaer-euq zawqjir lafkhoer mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuflar-euq ma laer garhmq-anr dzawgeuf ma de aqyuif nyir de. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 11 teugar teu nar, hawjeq yaerbof ardeuv uqdzan deuv mae de aqyuif nyir de. Ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf aqcawq mirkhanq-anr jawrnaq mr-awr jawrzar sharpov luf-eu daqyan taef mae. Ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq nuima saflar-anr guirdeuv deuv luf-eu shiqshaq-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awq laer. Nar-eu mirnae aqdui daqyan lof taef ma de, aqdui ha-euq shiqshaq nuima nuikhanr khoer-anr ya byaerdzae yaf nga de aqyuif nyir de. Teumirnae aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-aq daqyan lof-aer taef ma de aqyuif nyir de. Aqkar pov nar, dzawdeuv oeq-anr ir-anr ma de. Aqgeu jeq nga aernar, yawqkhanq yawqmir yawq-eu daqyan taef ma laer, yawqkhanq yawqmir yawq-eu daqyan taef ma laer ngar heulof-aer ma. Teu-aq daqyan lof-aer taef ma laer nar, dzawdeuv tif nar, tif, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae saflar paw daeflar dzeur mae. Awq-aer laer daeflar dzeur mae. Daeflar dzeur-euq nar, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Dzawdeuv nyiq-anr de. Nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-euq nar, nawr Miqyaer-euq zawqjir-euq lafkhoer mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuflar-euq mae. Nar, mqtav mirkhanq-eu zaq pyeuflar-euq mirnae, nawr iqnan heugar deuv jawrluf-eu de, dzawdeuv oeq de, yawqkhanq yawqmir yawq-eu daqyan taef ma. Aqjox-a laer aqduimaf aqkar jawr-anr dzawgeuf lar ma. Ngar heu Miqyaer nae ngar panmaeq naeqlef-eu mirnae, ngaq nae bofdov taq-euq, ngaq nae yurdov taq-euq jeq pyeuf ma. Teu-aq dawqtawvluf 20 deuv jav mae aqyuif nyir-or. Mirtsaq khoertav daef-eu taq daqyan lof-aer taef mae laer Miqyaer ngaq-anr bimawr naeqlaf-awr nae, Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf-eu jeq ngar gar yurlaf nae aqyuif nyir-anr ja sawr lar-awr nae aqyuif nyir-anr ghaq biflar-euq jeq pyeuf ma. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-anr heulof kurcawq ma de. Yawqmir navluf laf-anr nae hawlar-awq laer lawr. Yawdui ma byawq aqyuif nyir de. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq daqyan lof taef mae. Aqjeq mirnae nar nishawq keuv aqjox pyeuflar laer aqdui maqsiq nya. Nar mirnae nymrcif nae yawmuiq jeq mr duidui ma nga. De, nar-eu mirnae nymrcif nae tiqghaq navnav-anr nuima paer jeq jav nar kawrkawr mar tor nae kawr ja tsaq-awq ga. Maqngeur nar aqyawfmaf tor laf nar-awq ni kawrkawr mar ja tsaq-awq ga. Aqkar nishawq yajawr keuv laer aqdui maqaer nya. Nar-eu mirnae aqdui maqsiq nya aqyuif nyir-or. Paf ga ga taq, paf shuir taef maqngeur, paf nyoer khawf ga-eu mae laer taq mae. Nar-eu mirnae paf nyoer ga-eu khoer-aq aryamq maqtsaq larni ga lawr. Uqyaer nae dae, uqyaer siq nae dae, jaqlaer nae dae, arbawr uqpyaq nae dae laer harngeur jeq dae, dae-aer nae dae ka mirnae, nar mirnae aryamq maqtsaq lar khawfni shirnya nga laer heulof mawrlar mae. Nar-eu mirnae aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef taq daqyan lof taef ma laer ngaq-anr ghaqza lar mya de aqyuif nyir-e, nawmaf-anr ghaqza lar taef laer heulof-aer jan mya. Heugar deuq-anr hawluf-eu yawqghaq navluf-anr heulof shar mawf mya. Tiqpov shar tsaf naeqlaf laer aqduimaf Miqyaer gar tiqkawv lof-anr mr ma laer aqyuif nyir-or. Ngar gar deuq-anr narhaq luf deuq-anr heulof shar mawf mya de. Nawr shar tsaf nar de, Miqyaer-euq guiqlanq de, 100 bymr, 60 bymr, 30 bymr zaluf laer heulof-aer aernaeq mawf mya. Nar gar deuq maqshar tsaf-eu deuq khawfni Miqyaer-euq guiqlanq zaluf laer heulof-aer aernaeq ma. Aqyuif nyir-or, haeq ngar de heugar uqcif paw nar beu, jawrnan dzeur-eu smq nan ngae mir yaerdawq khawf-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae aqyuif nyir nae dzoerlar nga lawr. Nar teu-aq tiqjaw tiqnan, nar tiqjaw tiqnan gar nae yawqjaw navluf-anr ngar lar maqngeur de. Teu nar aqkar jawr nar saqlaq arpaq ceuqmuiq-eu kurtaq le, maqmir mirkhanq jawr-eu khoerghaq maeqlar mae, khoerghaq ghaq biflar mae. Aerlawr khawf uqshawq paw, uqshawq paw ngaq nae tiq yamq dzoer nya mae. Khoer-aq aqduimaf yaerbof dzaw le, heulof-aer ghaq bif maqngeur, yaerbof dzaw le de. Yaerbof dzaw nar, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr laer kur teu aqjox gar aer nga. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr nar tif, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae tsawrhaq, nyiq, Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf tsawrhaq, smr, Sanqpaq Yeqsur-euq danzar geuf tsawrhaq laer smq hawjeq smq pav bir taq mae. Nar smq pav teu tiqpav-euq dzawdeuv 12 deuv jav laf iqnymr. Nar 12 deuv jav teugar teu tiqshawq-eu de, nyiq shawq-eu tiqdeuv laer ya dzaw nga lawr, tiqshawq taef maqngaeq jir nya mir-aer. Nar khoer arlawr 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 dzaw dzaw le ma iqnymr. Naqliq te har nae de ngaq laf nae khof laf-anr yawqshawq navluf ngaq nae dzoer ma. Nar tiqjawr lafkhoer ngaq shawq lar le nga lawr. Nar nyiq shawq khoer maqya lar-a khoer-aq, jawrnan dzeur-euq oeq nan ngae shawq hawr-eu, jawrnan dzeur-euq ngaq nan ngae shawq, nyiq shawq hawr nae sarpaeq teu nyiq shawq-aq maqya lar ngar. Naqliq te har teu ngae nae gar mr jeq jav mirnae maqya lar de aqyuif nyir de. Heulof-aer bisiq bigaq ma aqyuif nyir de. Teu dzawq laer ngar heulof-aer Kurcawq ma. Nawr gardeur hawluf-eu tiqghaq nav nar de, aqjox-aer la laer aernar, ngaq nae aertaq-euq gardeur lawr, smq deuv luf maeq jir taq ma. De, smq deuv luf maqngeur-a siq, nyiq deuv taf tiqpav nga. Hawjeq gardeur maeq taq ma. Nawr tiqpov hawpov-ir-awq. Yeqsur zaqlanr laer aer nar, ardanqbae-euq deuv nar, Yeqsur-anr hageuf lar garkawv jataq ma. Aqjox-aer ya ha, Yeqsur zaqlanr pyeuflar teu aqjox ghae nae pyeuflar laer Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu baqdanae pyeuflar-eu mae. Nar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae zaqlanr pyeuflar dzeur nar, guiqlanq aqjox ya shar la. Guiqlanq shar teu aqgeu jeq-aer aer la. Guiqlanq aqjeq jeq gharduq ya shar la. Guiqlanq shar ngae nuima aqjox ya taq la laer heu garkawv-anr dzaw jir ma. Nar smq deuv tiq deuv nar aqjeq nga nar, yaerbof yaerdawq garkawv. Yaerbof teugar teu aqgeu ngae bof-eu la, aqsur nae bof-eu la, armyav pur anr-eu la, aqgeu jeq-anr noeqtmq nae bof-eu la, nar yaerbof teu aqjeq mirnae ya dzaw la laer heulof-aer ja sawr jir taq ma. Aqyuif aqnyir de, nar mirnae hawpov-ir nya mae de. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer kurcawq ma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq bif luf laer heulof-aer dawqsaq saq-awr nae heulof-aer saq ma de. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or, nymrcif khawf tiq mir nawq-eu dawq yur-awr nae, nawq-eu yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae, yangaeq yatmr-euq teugar teu-aq, laqkhaq caer duidui lar mya. Laqkhaq caer duidui lar mya. Ghaqza duidui lar mya. Aqda Miqyaer-or, haeq gardeur-anr hawluf yawqghaq navluf daefzir-anr, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq daqyan lof taef nga laer, nawr nga'maf-anr mirtsaq khoertav bi daefle teu-aq, nawq-eu yawshaef, nawq-eu saqdeuf bipyeuf-eu laer nga, nawq-eu danzar bigeuf laer nga, nawq-eu gar bimr-eu laer nga laer bi hawdov-awr nae bi siqnya-awr nae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nuikhanr shir shir-aer laqkhaq caer caer-aer daefnya ni nawr yawfmaf-anr sheuqghae lawq. Aqda-or, haeq gardeur jawrluf tiqghaq nav nar, navluf jawr nar, ngaq-euq nuima saflar nae nawq-anr shar ma. Sanqpaq Yeqsur nae yanar-euq manrkhaeq baqdanae bi taqler jir-awq laer, nargawr-eu khoer aqyawf-anr maqpar taf-eu mae. Aqyawf-aq Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo arsaer mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo arsaer-aq maqnar maqgawr-a. Yawshawr saflar-or, nawq-eu baoq nae aqyawf-anr toeqciv naeqlawq. Or, narluf-eu deuq yawqghaq navluf taqler de, taqler de. Kuqbyanq narluf-eu, dartsuif narluf-eu, uqma narluf-eu, myavnuiv narluf-eu, naqbawr narluf-eu, yawqghaq navluf taqler de. Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler. Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler. Taqler de, taqler de. Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler. Or, Aqda Miqyaer-or, haeq gardeur narhaq luf tiqghaq nav nar, maqghov siq maqghov shaw nyani jawr nar khawfni, ghovshaw nyani yawshawr saflar nawr gar mr naeqlawq. Tiqghaq nav nar gar yawshuif shuif laer ya narhaq lar-eu deuq yawqghaq navluf, Aqda-or, haeq nawq-eu yaerbof yaerdawq teu-aq, daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr mae. Dawq teu-aq, miqseuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser tav-awr, yoeqtsuif purnmq saflar nuinoeq tsawvtsov dov-awr nae, ngamaf-euq nuikhanr khawf bi pav nya-eu mae laer taq mae. Teumirnae Aqda-or, haeq gardeur ya narhaq-eu yawqghaq navluf-eu saflar-anr nawr toeqciv mae. Yoeqtsuif-eu khawf nawr toeqciv mae. Nuinoeq-eu khawf nawr toeqciv mae. Nawr dawqtawvluf aqyawfmaf-anr bimuiq bi parlar mae. Teumirnae nawq-aq lafkhoer nae taq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. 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 Aqyuif aqnyir nae-aer ghawq ma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf de. Ngar dawqcar tiqbymr pan-awr nae arsaq saq ma de. Miqyaer bosav luf.